523. 523. Proholi milu, he kazingli khaleibing. Tekkhamataiya, pangshapla, Proholi milu. Amingwui vang Proholi tekmatei milu. Tharkhamatheng sāri kasā ali khorumlu. 75, Ramphoi Women Society wui Platinum Jubilee khanaowa ngazin khokharum hili rāzangkahaiya yarui saikorali latluida welcome sāluishitda lei. Arui ngazinwui ranyei hi ina kashika chitheimige. Ngazin khokharum ranyei 5 PM. Thanmi hi inina nganingda leiye. Masot khami lai hi theme song 397. Masot khami seihā, Mister Stewart Kashung, Pastor, Kamjong Baptist Church. Zakmai kachithei kala pānglan hi Jubilee Committee wui eina atam khuimira. Varewui tui pāmi hi Pungpa Khullen A Baptist Church wui Women Chairperson, Ajon Lotus na pāmira. Ningkashi tui hi khani eina leida leiye. Khare sāda Kuiramva Mary Shurutang, Baptist Women Society Chairperson na atam khuimira, kakhaneli ishiwui local pastor na khuimira. Chiwui thili pānglan leiluishitra, Jubilee wui secretary na atam chi singkāmira. Kala kakup lai hi, care number 153 hi sārumlaga, kakup seihā Reverend Praise Chingkhai, Pastor, Krihang Baptist Church na farormilaga, ithum kupsang khavai sāsa ngazinwui ranyeina hi. Kala chiwui alung hili ithumli masot mirungki kaji, mapung phāngasakki kaji, ithumli masot laa eina miki kaji chi kathum leida leiye. Leishilāk kahaiya yolabingnala sāmira, kala ram hiwui mi maningmana, Sorathen, Mister Raijon Keising, awui einala laa chi khanganā samphangra, kala kakhaneli Premi Kamotang, anala sāmira. Mathang mathang hithāda singkā khavai sāsa. Masot khami laa hi, theme song hi 397, Yarui saikorana nganingkāda choirbingna mathotmiranu. Yarui saikorana pamsa. Seihā sāsa. Shitkasangwui mangā eina Khristana nathumwui wuklungli pamkhavai, kala leikashili shimphung kala angayung sāda sātitkhuikhavai ina seihā sāi. Chieina Varewui mibingli ngasoda nathumla Khristawui leikashi hi kayākha hak, kayākha sāng, kayākha chui, kala kayākha thukkhala kaji bhap tākashapwui pangshap samphangra. Kazing ngalei Kasā Akhava Varivara, leikashi eina pheokhami, chukhamiwui lungli, Ramphoi Baptist Women Society na zingkum 75 kakashungwui nitrei mayonda arui ngazinwui program hina khanaowa ngasāhaira. Kasā Akhava Varivara, arui ngazinla nawui rao shanao akhali shichinlaga matuikida leida khalei saikora, ithum saikorana awui vang seihā sāmida lei. Kasā Akhava Varivara, arui pung atam hitharanli nawui manglā china matuimida, nawui manglā china kasatmida, matui kashok saikorali leikashiwui akhon, ithum saikorawui vang sokhami pung atam ngasāngasakmida, service hi haokaphok eina thuilaga, makupranglakha eina tangda, Varewui manglā china ngasomida, program li sharuk khuingarumkida leida khalei ithum saikorali. Masot khami seihā sāmi ojāli ningshilāk haira, mathālāk eina sākhami chiwui vang. Arui ngazin ithumli paokaphā, chānkaphā khuirāmiki kajiya Miss Yaopai. Ithumwui vang nganingmichingda khaleiya, Eden Bialui ramli leida khaleiya, Avāngarā saikorali ana khāngkhuilaga, seishida khalei saikora ana kazirumlaga, pheikar matai kasang, kala apong kachungkhali thānlaga ot mangā khaningda khaleiya Miss Yaopeina. Kala okathuiwui awor chuilāk eina tamkhui kahaiya shanao akhana, Varewui tui chuilāk eina tamkhui kahaiya shanao akhana. Aman saklāk kahaiya shanaona kaji chi ithumna shānkhuida leiya. Delhiwui church li, Doctor Mathanmi, Ojā Mathanmili ngayurlaga, atam kasāngkha ot mangā khaning kahai, ngayurlaga ot sārā kahai shanao akhana. Ana chishongwui sākahaiwui eina hishong iwui ram area chili, hishongla iwui service ungmira da ana, hithāda Idembe luiramli kuimareida ngashun ngayā tuntun shanshanda, awui ot mangā kachungkha yangla pangshapla, apong kachungkha eina chishutlaga, ot mangā kachungkha sāda lei. Ningshida maramna Miss li, awui atam kasak kayākha leisālala kaishoklaga, Ramphoi Women Society na kachiham atamli ana saklāk kahaiya atam chi khuishoklaga hithāda rāmida lei. Arui ngazin hi ithum saikorana ali samphang kakhui sāsa. Ara zakmai kachithei kala pāngran hi Jubilee Committee wui eina atam khuimihaora. Hāngshonshon haira, aruila hāngluishitra. Ramphoi Women Society Platinum Jubilee arui ngayā hina khanaowa service ngasāhaira. Nathum saikorali Varena somiranu. Arui chili ngashida, arui ngayāwui ithumli manglāwui kashakazā phāwuimiki kaji, ETNBA wui luiramli avāngarābing saikorali lumtir eina nganaomida khaleiya Miss Yaopei. Lumshanda mangāli kashikha zakmai kachithei eina ngashida shoknganingmilu. Kakhaneli Krihang Ojā Gideon Shadang, Krihang Ojā Gideon Shadang a masā hili marāmana, lumshanda Krihangnaobing zangda leiya, awui mahut sāda akha rānganingmisi ja ningshinara. Krihangnaona hi. Ara ithumna masot laa hi nganāngarumkhavai sāsa. Khare sāda Mister Raichon Keishing Sorathen, awui eina nganāngarumsa, kakhaneli Achon Premi Kamodang, awui eina nganāngarumsa, chiwui thili ithumwui Varewui tui pame. Pungba Khullen A Baptist Church wui Women Chairperson, Achon Lotus na Varewui tui chi rāpāmiranu. Chi kakup ngashida, masot laa akha nganāluishitsa. Manganingkaluimara ishi yolabingna. Masot laa hi sāmilaga, phonda ishiwui matuimiva chili atam chikāda leiya. Arui ngazin ana matuimiki kaji topic na, Liberate to Love chi chi ithumli matuimira. Ningshilāk haira. Hello. Khristawui mingli, arui ringkaphā atam hili, nathum saikorali, Varewui mingli, salam mida leiya. Arui aman kasak hithā atam hili, ilila Varewui mingli, awui tui hi lāsak eina kasāwui atam samphangwui vang, khayāshi khaniya ram hili pamda khaleiya mi saikora kala hili rākazip kahaiya saikorali ina salam mida lei, ningshila phongshokda lei. Varewui tui hi arui matuilala ashama tharya, laga akhamala tharluifai chi, chi ithumwui Vareshibing ithumna theisera. Chieina iwui laa hi kachamna kathā sālala, ithumna nganāsa thāda katheila zangra, kathā sālala thāda ithumna tui tharna kala laa tharna da nganālaga ithumna nganārumsa. I hi Sorathenna, kathālala ram hiwui ngalā khuihaida ila hi ramwui mi akhana da ina khuiya, chivang ringphāya. Chieina arui ina laa masāranglaga ina rimeithuida ina hāngkhangaiva, mikumowui mirin hi okathuili thāda kaziplaga ithumna Vareshi shimli matailāk eina ithum kaziplaga Varewui tui nganākhui kala Varewui laa kasā, masot laa kasā nganākakhui china ithumwui mirinli ringphāmeithui kaji sokhami samkaphang chi atamna. Chieina ina laa hi Tangkhul laana, i Tangkhul laava chākham sāmana, i khareli rā Meitei tampakli thāda ot sālaga, arui Delhili thāda khila sālaga thāda i hi, iwui laa makasāla sāngkahaina, iwui voice kala iwui scale hi thāda adjustment kateokha vāda kathā sālala, Varena kathāda ili ngayurmi khala ithum chi nganāngarumlaga ithumna digestion sāsa. I akhrok chui mi chuihaida hi, ishi keyboard stand hi maleimada i thāda pamlaga sāra. Akhrok chui kha mi hak chuihaida khanukawui mina matheiraga matheimada kha voice va thāda sound li thāda ungrā sāmara. Pamlaga thāda sāmaka yo. Ithumna kazip aja Prohowui urarpamli khipāno khuirāmang khavai tengko. Prohona hāngrākhuimanglu, rarkachāng kathāyabing. Pokhuisa Prohowuili, chikatsa Prohowui vang, aman kasak manglāwui zatkhang, torture khuida hanungsa. Yangvālu ithum aja Prohowui sokhami chi, kayākha leishi Vareshibingli. Nawui morei, iwui morei, saikorawui vang thingmi. Pokhuisa Prohowuili, chikatsa Prohowui vang, aman kasak manglāwui zatkhang, torture khuida hanungsa. Ithumwui manglā chapta tangkhamangna kuinamhai, nawui morei otsāwui vang aja. Prohona hāngpharāluilu, chithākha huimilākra. Pokhuisa Prohowuili, chikatsa Prohowui vang aman kasak manglāwui sākha hochirkhuira ungsa. Pokhuisa Prohowuili chikatsa, Prohowui vang aman kasak manglāwui sākha thorchirkhuira ungsa. Thorchirkhuira ungsa. Ina sāki kaji laa hi kachamna, thāda ithumna sāshonda khalei, ithumna nganāshonda khaleiya masot laa meikha, ina masot mingarumngai haoda, apam hili rākhanganingna, khayon zangsālala nathum saikorana pheomilu. Ningkhamayungna hi sāda, ithumwui ning leikashina, chipemhaida, ameiwui ming, kashi mahi so chikatsa, nganingsa mathānda, ningkho kasālaga, shimān kahaibingli, aja phākhuisersa, ithumli huikhami, Jishuwui aming hi, apuk apakvali ngayaovāser khavai rinsa. Apam hili ithum hopda kaziplaga Varewui ming kasing eina ithumwui ning tharmei haosa somiranu. Nganingsa mathānda ningkho kasālaga, shimān kahaibingli aja phākhuisersa, ithumli huikhami, Jishuwui aming hi, apuk apakvali ngayaovāser khavai rinsa. Vareshibingwui ngasotnao, ithum pheikar kangasaklu, nawui pāngtheng khare china, Vareshili kakānmilu. Nganingsa mathānda ningkho kasālaga, shimān kahaibingli aja phākhuisersa, ithumli huikhami, Jishuwui aming hi, apuk apakvali ngayaovāser khavai rinsa. Ningshihai. Shiniwui eina haophoklaga 11 eina tangda ithum pāngarumsa. Leikashibing, ithum akha eina akha leishingaroksa. Kaja leikashi hi Varewui eina kharāna, leishi kathā mi chi Varewui naona, maleishi kathā a chiya Vareli matheimana, kaja Vare hi leikashina. Varena awui leikashi ithumli hithāda chithei, awui naoho naoton chihorāda, awui mangā eina ithumli kahui samphang khavai sai. Leikashi kaho hi hithai, ithumna Vareli leishi khare maningmana, kha ana ithumli leishida, ithumwui morei pheomi khavaiwui vang maseimi khavai anaomayarali chihorāmi. Leikashibing, Varena ithumli hiyākha leishiakha, ithum akha eina akha leishi ngarok phalungrali. Kakhanena, John kapi kasang 15wui tuichā 12. Hi iwui ningkhamina, ina nathumli leikashi thāda, nathum akha eina akha leishi ngaroklu. Hi Varewui tuina. Mathāmarāmana, ojā. Khikha mathāmarāmana. Vareli hunnakha seihā sāsa. Masotla, khayāla, ningkashila, khuikhangayiya, ithum saikorawui kasā Akhava Varivara, nali midalei, nawui ngasāranu. Aja zimiksho Varivara ithumwui wuklungna nali ngakaoda, kala Varivara nawui ming chuilāk eina khangkāda leiya. Ramphoi Baptist Church wui Women Society wui 75 years nana nganaorāmi kahai sokhami chi shānkhuilaga Platinum Jubilee ithum nali masotmi khavai mayon ngarumda lei. Hikathā phālala phāmataimeikap kaji, mathālala mathāmeikap kaji atam khamiya Varivara, ungshung khangasaka Varivara nali masotmiluishitda leiya. Chieina ngasoda Varivara, aruihonwui thot hili khayangli khanangmeithui kajiya, leikashi vānkahaiya atamna. Pheokhami, zukhami maleilui kaji atamna. Hikathā atam hitharanli, nana Varivara nawui naongalāvabingli, athumwui ningli shapngasaklaga, shapmilaga, Varivara, kathāda nawui zakyui khuilaga semkahai ithumwui latluishitda leikashi khikhala da machukngarum khavai atam khamiwui vang, Varivara nali kachungkha ningshiya. Varivara, zangayā ithumna nawui leikashi machukngarumkida lei. Ithum saikorali latluishitda nawui leikashi khikhala chi phaptāngasakmiluishitlu. Nawui kathuk katui ithum mikumona phap matāmakho. Chiwui vang eina ithumli kharā ngachonmilu. Nawui Manglā Kathara china rāmathuimilu. Nawui Manglā Kathara china Varivara ithumli phap katā chi samphangngasakmilu da Proho Jishu Khristawui mingli kapona, kala narao ili nana shichinmiluishitlu. Jishu Khristawui ming singlaga kapona. Amen. Iwui leikashi, kala iwui khayākashi, local khiwui pastor li mida lei, chieina ngasoda, ali sāngarumda khaleiya deacon, deaconess bing, ram hiwui khayāshi kapaiya awunga, kala khararnaobing, BWS wui kathānabing, kala aja Jubilee wui khamithibing, kala BYS wui kathānabing, aja Jubilee wui vangda leishilāk eina rāzangmida khaleiya kha hiwui yorlabing, leishi kachangkhat ko nathumwui laa chi mathānai. Kala chieina ngasoda rāzangmi kahaiya ojā ngarābing, chili kasāngkha azak theilaga mangahānngaroklākla leikasā aja ithumwui khayāshipailāk kahaiya Ojā Phreso, kala awui apreivali aja samphangda ringphāi. Kala hithāda rāzangmida khaleiya khararnaobing, kala matailāk eina delegates bing, kala shitkasanga ithum saikora hili Varivarana khuirāmi kahai chiwui vang Varivarali masotmisei. Kala nathum saikorali iwui ningkashi, iwui ringkaphā salam miluishitda lei kaji hi hāngngaiye. Jubilee Committee li kala BWS li ningshilāke, leishilāk eina phaningungmiching kajiwui vang ningshiye. ETNBA Centre wui eina ishiwui ringkaphā salamla mida leiye, kala Jubilee khanaowa ngayāne, kha thālala Jubilee wui ringkaphā salam nathum saikorali latluida miluishitda lei. Jubilee wui zingkumne, chiwui vang eina Jubilee kajiwui kakhalat chi theilaga ithum ringvā khavai sāsei kaji hi hāngngai. Iwui leishilāk kahaiya pastors bing, atang mahāngkha mamayāmara jin ina hai jin. I hili ot rāsālaga, ina leishilāk eina ngayurlaga ninglumlāk eina athum leiye da ina manganglākla ot kasā hi khiwui vang khala jiakha ishiwui East wui pastor bing nathumna ili kachungkha ninglum ngasak chine. Ajala iwui journey hi, aja iwui gari makhuirāmane. Iwui hi signal akha shokhao, thao mikhavai mi maleithu chieina i hailaga ta kathā sikhala jiakha iwui ningli lumturhai, i mangangmane. Ina zatnanaili, Ojā Abraham Sangchak Khullen wui pastor ne, ali phone sālaga, ili Nungshong wui lamkhai tangda kha phungvāmihaolu da hāng chieina, e da ana phungvāmi chieina, angthor matuimi kahaiya Thorin Philing sora. Akhama pastor akhali, aya china ram tāngai da Pungba Khunou pastor li hokhuilaga ili thantālu jiya da ana thantāmi. Akhama pastor akha tāra, ana rākhampi thanvālu ke shini. Da chi ina hāngda khaleiva. Thāda iwui free kasā athum leiya kajipa chi iwui ningli leingasakshonne. Kha pastor bingli ot kasak kharum ishi East wui pastor va humble sālāke, leishipailāke, marakhali thāda ngasonao thāda ngasoida pastor bingli ngayurda lei kaji malaikahai atamla ngavai, marakhali malungvāda da hāngshok kahai atamla ngavai. Kha kachangkhat ishi East wui pastor bing, aja Raizan wui pastor bing, nathumli kachungkha ringphāya, nathumli ot sākharum hi kachangkhat ringphāya, ina phaningi yo, hithāda katom michingsi chi, khiwui vang ina ot masārara khala kaji i kachungkha phaningkhuiya, ithum ot sākhavai kachungkha lei, ithum katom mingaroklaga ot kachungkha sāra, mangā kachungkha khuira chi hi iwui shitkasangne, pastor bingli ningshire kajipa chila hāngngaiya. Chieina ngasoda aja rāzangda khaleiya yorlabing, marakhali ina phaning kajine. ETNBA Women Department li Women Secretary akha sāda rākapam atam chitharanli iwui ning kateo khalei. Kha ina Jubilee kathā vākha, or Centenary kathā vākha, yorlabingne da rālaga temtelāk eina ya marakhali, da ishiwui easy thāda leiphalung chila, i kachungkha shānkhui, i East kachungkha matheirang chine. Kha arui theiphok mamānlaga iwui ningli kachungkha ninglum ngasake, ninghak ngasake. Khiwui vang khala jiakha, khiwui vang eina athum leilaga ishiwui East ngazanne, ngazanne da hāngpaira khala kaji iwui ningli phaning chine. Eina aja ETNBA Women Department ithum ot panglāk eina sāda lei, nganingkā khavai da hotnada lei, reikasang atam hi chot kachine, chotlāk kahai atamli ithum pheikar karda khaleine. Chieina i yorlabing nathumli samphangakha iwui wuklung, kathuka wuklungwui leikashi phongkashok eina ngasoda i nathumli pongailāk chine. Ishi East wui mina hānga, nashi mi theikho, nashiva hithākho, hithākho da hānga. Kha aja rāshungda i ishi East shanaobingwui pangshap i mamachapranga. I machapngailāka, chiwui vang eina i TNBA Women Department, ishi East shanao katongkhana sākaki kaji shim sāmunda lei, mamalaimihailu. Nathumna, nathumwui ramli unghaisai chilala, phaningungmida machang, ila East shanaona kaji chi phaninglaga, ithum struggle sāngarumsa, ithum semkāngarumsa. Chiwui vang eina mibingna ili hānga, "As, nawui azak theikha paisa thei, thei, ai theikhalailu, i khikha mathāmana, marākhali nathumli approach kasā atamli yo machimihailu," kaji hi hāngngai. Ithum saikora East shanaobing ithum, ina kahāngna, i story akha chi khikha maningmana se, ishi East shanao katongkhana shim building chi story, story kāki kajina, kha aja ithum story akha eina tangda, thāda ground floor eina tangda, masārarla leida khalei hi ngazanna se kaji hi i phaning, kha i mangazanchingmana, mangazanchingmara kaji hi iwui shitkasangna, kala iwui plan, iwui vision lei. Eina hunnakha ot sāngarumda lei, mahunnakha East wui shanaobing, ithum semkārumsa, ithum manglārinlila, phasārinlila, ngacham tham eina zatkhavai, ithum katom ngarok, ngachon ngaroksa kaji hi iwui seihāna. Kha matailāk eina Ramphoi Baptist Church wui yorlabing, nathumwui khangachon darkar sāya kaji mamalaimihailu kaji iwui seihāna. Aja Ramphoi Baptist Church na, matailāk eina Women Society Jubilee Committee na leishilāk eina pānglan sāmikahai kala kashan khamiwui vang kachungkha ningshi. Marākhali mina ili nawui kashan khangavai hiva da matui chi katarākha lei china. Kha ila kashan ngavai theikhavai eina hotnada khaleina. Kachikathā atamli nathumna leishilāk eina khami chi ringphāya kaji hi hāngngai. Kha nashiwui chi aman saklāka, mathālāk kahaiya kashanna, da iwui vangva ringphāna kajina. Chithāda samkaphang chi sokhamilāka iwui vang china. Varivarana mataimeikharda BWS li somiranu kaji hi hāngngai. Jubilee wui zingkumna, Jubilee wui zimikshona, trumpet khonglaga, "Jo, khalāmihairu kho," da raobing ringphālāka. Kala khuikahaiya properties bing hanmi khangarok atamna. Hina kahāngpava, leishi khangarok atamna, mizā mimang khangarok atamna. Jubilee wui kakhalat matheikha Jubilee mayonkha maringphāmada. Hili ina Jubilee vākha Women Society bingwui ma Jubilee hi khavāhaira. Athumna yaotāda khalei hi kapai maningna, ishi women va ninghaklāk jida, mingainai. Chotlāk eina phei khuira, kala khayao chi mangasāmana, Jubilee makuprang kahaina tangda yao hina. Ringphāna kajina. Kachi Jubilee na, khami hiya Jubilee na. Ringkaphā kaphong kashok, Varivarali masot khamiya hiya Jubilee na, chiwui vang eina aja Varivarana ithumli khalāmikahai atam hitharanli, ithum katongkhana mathānki kajina. Marākhali ili, nava tui matuikha kathā serious sānahaida, kaikhava ngacheehaowa da. Kha aja i Jubilee sāhaithuida, ila mathānki da hotnada khaleina. Kha marākhali matuilaga, Varivarawui tui matuihaiakha serious sālāk eina vākahai atam vai. Kha Jubilee sāthuida chi pheomihaolu, maningla. Kha ina aja Ramphoi Women Jubilee, Women Baptist Society wui Jubilee hiwui theme hi leishilāk chi, Liberate to Love. Leishikhavaiwui vang khalā khami, or leishikhavaiwui vang eina ningkhān khami. Ithumli ningkhānmi phāphā kaji maningmada. Kha Varivarana nali, ili, mi akhali khalā khami, ningkhān khami hi khiwui vang to jiakha Ramphoi Baptist Church wui, ya, Women Society wui theme akha sāda leishikhavaiwui vangna jida. Aja ithum ina kasai kaphaninglaga, arui ithumna ringda khalei thot hi leikashi makhalei thot, zākhami makhaleiwui thot, pheokhami makhaleiwui thot, akha shishaoka khani shishaoka kaji atam rākahaina. Kha kachida, church kachida rot maratlāk kahaiya, khon kazārna pemkahaiya atamna. Te hiwui atam hili leikashi kānkahai atam hitharanli, latluishitda Varivarana ithumli renew sālaga ithumwui ningli sangmilaga, hey, leikashi hiva hakmeikap kaji, chuimeikap kaji mikumowui quality akha kho. Kala hiya Varivarawui asat avat chang zakrin kho. nathum hiya mamalaipaimana. Vareshi akha sāda Varivarana ithumli khalāmikahai chi khiwui vang eina, leikashi eina khalāmikahaina. Aruiva khalāmikahai chi, china tangkahai maningmana, iwui leikashi thāda nathum leikashi hi ngayaovāki kajina da, ajawui Jubilee hina Varivarawui tui chili yangzangda ithumli hānga. Eina hiwui hi thāda matailāk kahaiya, kala mathāmeikap kajiya message akhana da iva khui china. Arui Christmas la nganai haira da, rākida leida khaleina. Hili Christmas wui, ithumwui wuklung hi prepare kasā atamla ngasāngasakngai kajina. Christmas wui theme la leikashi papama, chiwui vang eina aja yo machang, Christmas rārāda lei chang, iwui huikhami rārāda lei chang kaji, awui birthday rārāda lei chang da, ithumwui wuklungla prepare sākakhuiya atamla ngasāsa kaji hi hāngngai. Liberate, liberation, chang liberate kaji atam chitharanli, hili kahāngva to allow somebody or something to be free chang. Ithumli tuknar kahai, chiwui eina hiva social wui lapai, politically lapai, ithum individually lapai, khamatailāk eina aja ithumna Jubilee wui theme akha sāda pheingarumki kaji hiya manglārinli tuknar kahai chi khalākhami chang, ningkhānkhami chili rinda matuingai china. Eina liberate mi akhali ningkhān samphang khangasak. Kha ajawuili khayang atam chitharanli liberate to love jidalei. Ithumli ningkhānkhami hi khiwui vang khala jiakha leishi khavaiwui vangna kaji hi hāngdalei. Kala Varivarawui tui chili yangzanglaga mashungna kaji dala. Ithumli Jishu Khristana khalākhami hiya leishi khavaiwui vang khalākhamina. Eina ithum khiwui vang eina manglārinli da kahāng atam chitharan mashung jila. Ithumwui theological analysis eina, perspective eina khayang atam chitharanlila, arui mikumo ithum hi, chang, makhaona haida, zakshina haida, injustice, hila hila, sāmiran masāla leida khalei. Makhamashung mang eina leikahai, hiwui angayung hi kachiwui eina haophokla kaji atam chitharanli, khangui khalāng katongkhawui angayung hi kachiwui eina haophok, moreiwui eina haophoka. Chiwui vang eina, moreiwui eina Varivarana ithumli khalākhami kaji khamataiya akhana. Eina ithum Varivarawui tui chili yangkazang atam chitharanli, Adam eina Eve na morei sākahaiwui thili, ithum katongkha morei kaphunganao akha sāsārao. Moreiwui atheiva khikhala da Romans li 6 li 23 li khayang atam chitharanli kathina da hāng. Ithum katonga thiserki kachina. Ithum mangapotpaimana, manglārinli ithum thiserki kachina, manglāli thiserki kachina. Kha Varivarāwui lukhamashan leikashi china, chiwui atam chitharan Old Testament wui atamlila mikumo ithumli leikashi chiwui mangā eina, ani khani mikumo eina Varivarā ithum kathāda ngashikpaira khala kaji chi khuirāmi kazang chite pāngmonbingna. Yao ithumna khuirālaga, pāngparlaga, phuphayāmilaga, connect sāmisā chite, morei pheomisā chite, permanent maningmana, hunnakhawui vang eina chithāda zatra chi. Kha Varivarāna awui leikashi chi phongshok phalungra. Kathiwui eina ithumli manglārin kathiwui eina ithumli kanmiluira kaji, kanmikhavai kajiwui vang eina ithum John chapter 3 wui verse 16 li rākapā atam chi ithum katongkhana thei. Varivarāna okathuili leishina haokida awui naoho naotong akhamang kaji mi chite. Naoho naotong chili shitkasanga mi kachiva katang makhavaiya mirin chi samphangra kaji hi Varivarāwui tuina hāng kajina. Khiwui vang eina awui nao akhamang chi mi chi leikashiwui vang eina. Nali ili morei kaphungabing, thihaokida leida khaleiabing, ithumli leishina kahai chiwui vang eina, Varivarāna kankhui phalungra kajiwui vang eina awui nao akhamang chi ithumli chikatmi. Leikashi chi china. Leikashi hiya chikatmi kho chiwui vang eina. Leikashi chi chili mapung phāmeikap kaji. Leikashi hiva sacrifice na. Chieina ana sacrifice, Varivarāna sacrifice sāmida awui nao chi rai kala awui nao china thimida ithum saikorali awui thikhami china ithumli ngatangkhuimi. Ali shitkasangabing kachivali katang makhavai kharing chi ana samphangngasaka. John chapter 3:16, John chapter 15, 1 John wui chapter 4, kala 4 wui 7 to 21, chi pātāshungakha chili leikashi chi khikhala, Varivarāwui leikashi kayākha hakmahākhala kaji chi ithumna kathei samphanga. Hili ana hānga, Varivarāwui tuina hānga. Ithumli leishinā kahai chiwui vang eina awui naomayara china ithumli moreina khalap kahai mirin chiwui eina ithumli ningkhān mi kaji ithumna samphanga. Kala Luke chapter 4 wui verse 18 to 19 kapā atam chitharanli, Jishu Khristana kharāwui purpose, awui ningrin chi, kharin chi khikhala kaji hi hāngchithei. Chili hithāda hānga, Jishuna kharā hi khiwui vang, to preach the good news. Khamathā chānpao chi hāshok khavai kharāna. Set the prisoners free jida. Tuknar kahaibingli khalāmi khavai, ningkhānmi khavai. Kala makatheiya, mik ngapeo kahaibingli latluishitda, mik chi rakngasak khavai, theiluishit khavai. Kala tuknar kahaiyabingli khalāmi khavai. Kala Varivarāwui sokhamiya zimiksho, ana mikyan zangkhamiya zingkum chi rāhaira kho kaji hi hāngmi. Hina Jishu Khristawui kharāwui kharin chi khikhala kaji hi hāngchithei. Jishu Khristawui mangā eina ithumli tuknarhaida, moreina khaluilaga tuknarhaida khalei mirin chiwui eina ithumli ngatangshokmida katang makhavaiya mirin chi samphangngasaka. Chili langmeida ringphākhamei maleimana. Aja ithumna Vareshi sālaga ringphāda khalei chi chiwui vangna. Aja ithumna Vareshi sālaga chotlala khananglala okathuili pamsāi jilala, ina ringphāda khalei, mathānda khalei, ina kachihān leida khalei chi thangkha mathangkha Varivarā Jishu Khristali vāngasolaga kapam chiwui ringkaphā chili langkhamei maleiluimana. Chiwui vang eina i mathān jidala, chaplala mathān jidala, ringlala mathān jidala, ringshilala mathān jidala, chi maleithura jihaiakha, Jishu Khrista chi maleithura jihaiakha kathāda mathānura? Mamathānpai. Okathui hiva ringkashiwui ringkashi manglaga, kha ina khamathān chi chi, yuikashi yangkashina pemkahai mathānkhavai maleiluimana. Kha ithumna mathānda khalei chi khiwui vang khala jiakha, iwui Varivarāli thangkha samphang thang, iwui mirin hi ringphāmeithui ching sāra chiwui kachihān eina mathānda khaleina. Chieina aja hili chi khayang atam chitharanli, Leviticus chapter 25 li kapā atam chitharanli, Jubilee wui zingkum kaji atam chitharanli, ya, ithumna shukngarok kahai, debt leida khalei, chang pākhi leida khalei, katonga chi runmi kahaiya atam. Maningla, ringphāmeikap kaji atamna, pākhi khaleibingna theira, nana lakh akha pākhi khalei chi, akhavāpa china, cho, nawui lakh akha chi Jubilee sāthuida ina pheomihaira kho, summihaira kho, arui mamiluilu, cancel sāhaira jisi chi, nawui mirin chi kathāmara, ya, ringphānāra de, china wo khamathān chi, kala hili latluida kahāngva, all slave are free jida. Ya, tuknar kahai, ai, raopamli pamda khaleiyabingli khalā khami, ningkhān khami, freedom khami, kayākha maringphāmarao do, maningla. Chieina ngasoda property khuikahaibing chi, original mapupa chili hanmilaga ne, Jubilee year kho da mikahai kayākha ringphāda. Chiwui khamathān chi khayang atam chitharanli, Jishu Khristana rālaga iwui kharinva hi kho, khalāmi kahai kho chi ngaraichai chi, ringphālāk kahaiya, china pao chi, china chi chi hāngmi ithum. Thāda Varivarāwui thāda lumashan khami mangā eina, awui naomayara china rālaga ithumli rāngatangkhuimi. Chi leikashina kaji hāngngai. Varivarāwui leikashina ithumli moreina, morei pamli rao sāda khaleiya ithumbingli makaphā china khalap kahaiya mirin chiwui eina Varivarāwui freedom chang ningkhān, Varivarāna mathāmeikap kajili khalāmi kahaiya ningkhān chi ithumli samphangngasaka. Kha hi katonga hi yangkhavā atam chitharan, nawui kathemna maningsāmana, nawui lanna maningsāmana, nawui kashāngna, nawui pangshapna maningmana. Kha hi katonga hi kachiwui eina rākhala jiakha, God's grace, Varivarāwui thāda lumashan khami chieina nali ili ngatangkhuimi. Ithum chiwui vang langshokvai maleimana, kha Varivarāli ningshikhavaiwui ningkashi manga. Varivarāwui tui chili yangkazang atam chitharanli, Jishu Khristawui leikashi mangā eina ithumli liberate sāmi, ithumli ningkhān, ithumli morei pamwui eina khalāmi. Aruiva ana ithumli demand kasāpa chiva, ana ithumli ningkachāngpa chi khikhala jihaiakha, aruiva nathum ina khalāmida, leishida khalāmi kahaiya nathumbing, aruiva nathum ili leishiki jiko da hāngi. Matthew 22 wui 37 eina 38 li khayang atam chitharanli Varivarāwui tuina hānge. Nathum ili chang, wuklung tongtingda, manglā tongtingda, mai ning tongtingda ili leishiki kajine. China first and the greatest commandment chang. Commandment chiwui thili ana kahāngpava, kakhanealiva nathum chang, nakhongnainaoli nali leikashi thāda athumli leishilu kaji chi. Love your neighbor. Nawui khongnainaoli leishilu kaji hi hāngi. Khiwui vang eina hāng chithā, Varivarāna ithumli leishi khalāmi. Chiwui vang eina nathum ilila leishiki jiko kaji. Varivarā Jishu Khristali leishiakha, china matangmane wo. Varivarāna leishikhami chithāda, ithumna ali leikashi atam chitharanli, iwui khongnainaopali maleishise masāpaimane. Leishihaowe. Chiwui vang eina reilāk eina Varivarāli leishiki jiko, chiwui thili nawui achinali, chang, nawui khongnainaoli leishilu da hānge. First John wui chapter 4 wui 7 to 21 chi pālu, shimli unglaga. Jubilee wui theme ne, chi unglaga ungpālu. Mathālāk kahai chili zange. Chili, "Dear friends, since God so loved us, we also ought to love one another," jite. Varivarāna ithumli leishina kahai chiwui vang eina aruiva ithumbing, ngasotnaobing, chang, ithum akha eina akha leishingarokki jiko da hānge. John chapter 15 wui verse 12, 13 li, 17 li khayang atam chitharanli, hi iwui command ko, chang, iwui command ko chi khikhala jihaiakha, "Love each other as I have loved you," jite. Ina leikashi thāda nathum akha eina akha leishiki jiko jite. Ngasotnao akhana ngasotnao akhawui vang mirin chikat khamili langmeikharda hakkhamei leikashi maleiluimane jite John li. Chiwui vang eina Varivarāna kahāngpava, nathum chang, ina kahāng ko, akha eina akha leishingarokki kajine kaji hi Varivarāwui tuina hānge. Kala hili khayang atam chitharanli, Varivarāwui leikashi kachikathā leikashikhala jihaiakha, it's a sacrificial love, agape, chang, sacrificial love. Chikat khamiya leikashine da hānge. Kala leikashi hi selfish sālāk kahai maningla, chikat khamiya, miwui vang otram ngatha khamiya leikashi chine da hānge. Chieina leikashi hiva, mi akha leikashi define sākha tarākha vāpai, yaronnaobingwui vang, ngalānaobingwui vang, ngatei ngatei serlapai. Kha leikashi da kahāng atam chitharanli, mi akhana mi akhawui vang mathāmei khavai, phāmei khavai kasā chi leikashine da hāng. Mashung china iwui vangva mashunge da khui. Ina mi akhali leishikha kathāda ali mathingasakngaimane wo. Ina hili teowe. Ina ayāla malung vātlāk eina tui mamathuiran teokhala vāmathuili kahaine, malung vāthaida. Kha ina phaning kajine. Ina marakhali mahāngngaimane, kha iwui amei kharar lei. Ma, kazā khamangli mashungna kahai masāthui. Ali theiakha i malung vātlāk, khiwui vang eina malung vāt jikhala da ili ngahān chi, yangkakharing chiwui vang malung khavāt maningmane. Leishina chieina malung vāt chine. Marakhali pāngmuina kahai atam ngavai, khiwui vang eina leishinao. Ina ishāmeili tui kahāng akha lei, nali ina shiki akhala mamimara da hāng. Khiwui vang eina khala jiakha leishihaoda i mamingaimane. Ina nali shiki akha mila, makhai mila, lupā akha mila, kali vāki jikhala ina thei. I nali ringngasakngailāke. Chiwui vang eina nana ningkachāng chi ina masāmingaimane da ina kahāng ngavai. Khiwui vang khala jiakha leishi. Leishihaida ringngasakngai. Leishihaida khamathā chi sāmingai. Leishihaida khayākā ngasakngai. Leishihaida awui kaphaningpa chi masāmingai jidala. Khiwui vang, leishihaomo, mathākhavaiwui vang eina. Chieina leikashi kaji kahāng atam chitharan mi akhali kaphā mathākhavai kasāya leikashine wo. Yaron ngalābingna leikashiwui mingpho chili, leikashina khi, lust na khi kaji matheimada, aruihon leishi phāphālaga leikashiwui mingphowui eina phasā kachungkha khuimihaira de. Na shanaobingwui, laga shanaobingna chapsisui pamda lei, chi khiwui vang, phasā khuimihaiakha kaimihao. Leikashi maningpathum mo, lust sāthuikahai dala. Kha leikashi akhi mathākha ngasak chi. Ina ungshungki kaji mayarnaopa chi mathāngasakngaiwo. Ina ali leikashiwui vang eina mibingna ali khayāshi ngasakngaiwo. Chi leikashinawo. Eina ithum leikashi atam chitharanli mi akhawui vang kaphā ot hi sāmingai. Chi Varivarāwui leikashina. Varivarāna ithumli leishina kahaiwui vang awui nao akhamang chi mi jida. Jishu Khristana awui manglā chikatmilaga ithumli ngatangkhuimi chi leishi china. Chi hakmeikap kaji leikashi chi china. Paulna leikashi hi khikhala kaji hi thukmeida Varivarāwui kala ithum Vareshiwui leikashi hi kachikathāli leikashi holākhala kaji hi thukmeida theikhavai chiwui vang eina 1 Corinthians chapter 13 wui verse 1 eina following chi pātākha ana leikashi chi, chiwui meaning bing chi, leikashi hiko kaji hi Varivarāwui tui eina ithumli sākhi sai. Love is kind. Chang i Tangkhul tui eina pāshokngai china, ina Tangkhulwui chi khikhala masāthura kha. Leikashi hiya zākhami, lumashan khami, ningching haringda chi, patient, chang khāngkathei, zākhami, mili envy makasā, chang kala malāngkaso, tarākha hāngda leida ana hili, not dishonor other, not self-seeking, not easily angered, chang, keep no record of wrongs, does not delight in evil, but rejoice in the truth, always protects, trusts, hope, and perseveres. Love never fails, chang de. Chang hili kahāng chi, love is the greatest of all human qualities in an attribute and is an attribute of God himself, jida. Leikashi hi chuilāk eina describe sākazang kajida. Ina marakhali phaning jidala, love never fails. Leikashi hiva, chang, katang mangvai, fail masāmana jida. Kha ithumwui leikashiva kathā fail sā. Akharanala aprevali maleishiramda kathā aruiva fail sāda leida. Prevu khangateili leishi zatda leilaga, ava akhana na mangda khalei nao chili chiholaga yamshapda leilagava, leikashi chi kakashung leishila? Maningmana, hili kahāng leikashi maningthura de aruiva. Maningmana, phone li, hili nao pampam, phone liva akharali khamatui kaji kha maningmana. Gahara khangateili matuipam, yaronnao khangateili matuipam. Gaharana kathā, aprevu shimli pamda lei. Kayāng shoka ngalā khangateili ngaso zatda lei. Leikashi, kakashung leikashi maleimana. Kha khikathā, kachikathā leikashi, lust, khamathangna puikahaiya leikashi, aruihon ithumwuili thotli leida leida. Ithumva kathā, leikashi hiva, hili kahāngda khalei chiva khida, keep no records of wrong jida. Sāyon kahai chiwui record chi, o, iprevuna, ikharana, inaona da, hi, hi, hi da, pile up masāmada, matungmada. Ya, kathāda, ana kahāngva, chithākhala record maleimana jida. Pheokhami, zākhami kahāngda, khāngmi kathei, zāmi kathei, leikashina jida leida. Kha aja ithumwui mikumo ithum, Vareshinaobing ithum chi masārarthuda. Hili leikashi hiva protect sākhami chi, ya, maningla, laga trust, shitsang khangarok, kali leida shitsang khangarok, kachihān kali leida leida, preigaharni shimpan kahai, issue leiserda lei, counselling rāda lei, khiwui vang eina, awui history phakngaroklaga, o, awui hithai, an kateo sāakha ningmaong haira, zatthuiakha, aprevu zatthuiakha, akharana ningmaong, akhara zatthuiakha, aprevuna ningmaong, khiwui vang eina, yaron ngalāda lei mahunlagawui history phaikhangarok chiwui vang eina. Ishiwui Tangkhul society hi ringphāna machithura de. Preigaharniwui problem ngateida lei. Yaron ngalāwui, naongarābingwui issue kachungkha shokda leida. Hi khiwui vang eina khala da khayang atam chitharanli leikashi maleithura wo. Leikashi vānhaira wo. Kachangkhat leikashi khikhala kaji ithum matheithura wo, matheithangmeithura wo. Chiwui vang eina ithum okathuiwui leikashi kajiwui chipa chili ngahomthuikahai chiwui vang eina athum ithum, aja ithum katongkha hi chotserda lei. Varivarāwui leikashi hiva zākhamiya leikashina, khāngkhamiya leikashina, sacrifice sākhamiya leikashina. Chiwui vang eina ana kahāng chi china. Ina nathumli leikashi thāda, nathum akha eina akha leishingaroklu. Nathumli ina leikashi thāda, nathumla, nathumwui ning wuklung manglā tongtingda ili leishiki kaji kho kaji chi Varivarāna ithumli kahāng chi mamalaihaisa. Mei nawui leikashiwui definition chi, okathuiwui wisdom na hi da tarākha hānglapai, mashunga chila khuilu. Kha Varivarāwui tuina final na, Varivarāwui tuina nali Vareshinao akha sāda leikashi chi khikhala kada tamchitheimida khalei pa chi, chipa china final sāngasakngai shona. China mashungmeira kho, na chara matamra kho. China ithumli chingri kahai chi, zākhami chi khuirāra kaji mangapatmana. Varivarāwui chuimeikap kajiya asat avat, attributes chi khikhala jiakha leikashina kaji hi, awui nature na kaji hi mamalaihaisa. Leikashi hiva mibingli otram ngathangai. Selfish masāmana. Leishiakha selfish masāmana. Leikashi hiva action na da, otsakna da hāngda. Kala it moves jida, to action jida. Leishihai kachāng kasai kapam kida sālu wo, masārarmana wo. Varivarāwui leikashi Jishu Khristawui huikhami samphang kahaiya, machap kahai, Varivarāwui leikashi Jishu Khristawui huikhami leikashi machap kahaiya na hi kasai kapamra da hotnālu wo. Mapamrar mathei. Kongli haoki kaji mi akhali yangvāakha, kasai kha mapamna ji, vālaga vāmathotngai jidala. Hi mamathāmana da hāngngai jidala, seihā sāmingai jidala, khiwui vang eina, leikashi hi otsakna wo, leikashi samphanghaiakha, leikashi china nali ngathangasak jidala, leikashi china nali otsak ngarum jidala, chili leikashina wo. Chiwui vang eina, o, thihaoranu, ithumva kachungkha hāngda chang. Malung vāthaiakha, kateokha shimkhurlila kahāng makhanganā naoliva, o, na thihaosa chi phārai. Mina nashinao chi chili zatda lei jiakha, o, shaohaolu. Ngavāda. Khiwui vang eina, nawui leikashi chiya question sāngasakngai jina, kachikathā leikashi khala da, ina kahāng vai. O, number 4 kakapbingli mi katongkhana thingasakngai jidala. Mei, athumwui kahāng makhanganā theiakhava malung vātdala. Kha athumwui atazang chi phaningvāhaiakha mapingaimana wo. Ya, wuklung marangda seihā sāmingai jila. Ngachei khami chi na maninglaga, ngachei khami chi Varivarana da. Kha ini khaniva leikashi eina khi sāhaora, Varivarali ngakaolaga, ya Varivara lumashanmida, awui manglā zang chi kankhuimilu kaji hi iwui seihāna wo. Chi ithum katongawui seihā ngasāra. Varivarana leishikhami atam chitharanli, Varivarawui leikashi samphang kahaiya na iva ngatha kho, otsak zang kho chi hi mamalaingasakngaimana. Chieina ngasoda Varivarawui tui chili, kala Varivarana sāmi kahaiya awui asat avat khayang atam chitharanli, leikashi atam chitharanli kaphā ot chi sāmi kala mili otram ngathamingai kaji hi Varivarawui tuina hānga. Jishu Khristana awui thāda unselfish, chang, sacrificial love china ithumli khalāmi kahaiya china ithumli pangshap mida ithumna, ithumwui achinā ngarāli leikashi kashap chi samphangngasaka. Kala zākhami chi samphangngasaka. Kala ithumli mishokngai chi samphangngasaka. Kala mibingwui vang seba sāmikhangai chi samphangngasaka. Chi leikashiwui pangshapna. Leikashi khalei atam chitharanli masākhangai maleimana. Varivarawui otram khangathabingna theira, aja hili pastor bing theira, khiwui vang eina ithumna pastor wui otpam hi sāngailāk kahai otpam maningmana. Mibingna theikha ringkaphā thai, kha ringphānā kahai otpam maningmana. Ministry li nganingda khalei ithumwui otpam hi mina yangrākha ringkaphā thai, kha ringphānā kahai maningmana. Ithumwui ringkashi kachungkha lei. Kakhanang kachungkha lei, ngathumda chara katā zimiksho kachungkha lei. Ina hi hāngda khalei, khiwui vang khala jiakha, ithumna sacrifice sālaga leida khalei, ithumna ot sāda khalei saikora hi, Varivarāwui leikashi china ithumli shinonmi china wo. Maningakha ithumla tangkahai, tangkhangai atam ngavāda, chieina, khi misimra phungda kaji atam ngavāda. Kha ithumli khina ngakhunlaga, ithumwui wuklung chi ngapet ngasakla jihaiakha, Varivarāna ili hokhuimi kahai, ithumli hokhuimi kahai, ithumwui commitment, kala Varivarāna leishimi kahai, i kathālila hokhuimida chang, hakmeikap kaji awungawui seba sākhami, i khipānakhala da phaningkhuihaiakha, ngapet chida, malung khavāt katonga chi horshokshap kachida, mazumi khangai chi zumishap kachida. Chi khiwui vang eina, kachiwui eina rāda, Varivarāwui leikashi chieina rā kachida, ithumli strengthen sāmi. Chang Varivarāwui leikashina ithumli machap ngasakta ithumli shinonvai. Galatians 5 wui 1 kala 13, 15, kala 1 Peter 2 wui 16 li khayang atam chitharan Varivarāna ithumli ningkhānmi. Ithumli khalāmi, kha ithumli ningkhānmi kahai hi, ithum shichin ngui khavaiwui vang ningkhān khami maningmana chida. Ithumli Galatians chapter 5 wui verse 1 li kahāng chi, Varivarāna ithumli khalā khami ningkhān khamili, na chang nganingtitlu da hāngda. Latluishitta, nali khareli moreiwui, moreina shilan hailaga khalei chili mahanunglui khavai, chili latluishitta, china burden masāngasaklu chida, china yoke masāngasaklu kaji chi hānga. Latluida 13 li kahāng pava, "You, my brothers and sisters, were called to be free." Ithumli Varivarāna hokakhui hiya ningkhānna, kala hiwui hili nawui flesh phasāwui chili na indulge masāpai, mazangluimarapai kaji hi hāngda, kha nathum akha eina akha nemchenri leikashi eina serve, seba sāmingaroklu kaji hi hānga. Galatians chapter 5 wui verse 19 to 21 khayang atam chitharanli flesh chang hili, ithumwui phasāwui hili khikhala kajipa chi, chi zang arui iwui sāngnāvai pāshin i chi mapāngai. Kha hili flesh kaji atam chitharanli khamathang khamarang zangda lei, ithumwui kakahao zangda lei, kachungkha zangda lei, chi ithum, aja ithumwui phasāwui, chang khamathang khamarangwui alungli zatthui kahai, zamkhor khamangwui, khamalipwui chili zatthui kahai, ringkaphā phāda phasāwui, ringkaphāwui vang eina, aja ithum yaron ngalā kachungkha pitāda lei, maningmala, suingarui zatda lei, yor zatda lei, shanaobingna, kachungkha leida lei, chi flesh wui ningkachāngna. Ithumwui phasāwui kakahao, mangkhangai, zākhangai, amik khiwui khangayamli, ithum kachungkha zathaira. Chieina Varivarāna kahāngna, nali na khalāmi kahai chi, flesh wui, chang, okathuiwui khangachā hili, okathuiwui kakahao, okathui hiwui khamathang khamarangli zangkhavaiwui vang eina, mangkhavaiwui vang eina, zākhavai, kapkhavaiwui vang maningmana kaji chi hāng chida, Varivarāna nali khalāmi kahai chiva, nali ningkhānmi kahai chiva, chiwui vang maningmana kaji hi hānga. Kha Varivarāna nali ningkhān khami chiva, ya nathum akha eina akha nemchenri eina leikashi eina seba sāmingarok khavai kho kaji hi hānga. 1 Peter chapter 2 wui verse 16 li khayang atam chitharanli, nali, nathumli ina ningkhānmi kahai chithāda, live as free people, chang. Ningkhānmi kahai chi free sālāk eina nathum ringlu, kha nathumwui ningkhān hi, ana kahāng pava makaphā chi cover sākhavaiwui vang maningmana chida. Live as God's slave chida. Varivarāwui rao thāda okthui khavaina chida. Varivarāwui leikashi machap kahaiya ithumbingli kahāng kasāna. Varivarāna leishilāk eina ithumli ningkhānmi kahaiya, moreiwui eina khalāmi kahaiya ithumbingli ana kahāng china. Nawui Varivarāli ning wuklung tongtingda, manglā tongtingda leishiki kaji kho, kala nawui achināli leishiki kaji kho, kaji hi mamalai ngasakngaimana, chi ithumli hānglui, hānglui chingai. Chiwui vang eina ithumna, iwui khongnainaoli, iwui yangkashinaoli, ithumna leishira jihaiakha, reilāk eina Jishu Khristawui leikashi chi nali maleithura jihaiakha, Jishu Khristawui leikashi chi nana mamachap mathura jihaiakha, leikashi chi mashokpaimana. Nana kayākha hotnasālala mashokpaimana. Chiwui vang eina Varivarana kahāngna, ili leishilu kaji chi chiwui vang kahāngna. Eina hili leikashi kaji hiliva, hili haklāk kahaiya lei. Hiliva leikashi atam chitharanli hatred, chang yangshi khangarok, ningchai khangarok, chili khangkhat sāi, yuiya jida. Kala hili mapheomi kathei chi maleimana, pheokhami chi lei jida. Kakhalila yuiya jida. Broken relationship, leikashi khalei atam chitharanli, leikashiwui pangshap hi kaikazam kahaiya, ithumwui khangashik khangasang chi latluida rāngashunmiya jida. Akhama leikahai chi leikashi china ngaphinmiya, raimiya jida. Leikashi hiva khangkhat sāi, yuikhuiya jida. Aja shimānda khaleiya vānao akhali ithumna yuikhuisa jihaiakha, nawui tui khamathā china mayuikhuiramara da. Kha Varivarawui leikashi china yuikhuishap kajina. Leikashi hina yuikhuishap kajina. Chieina ithum leikashi vānkahai atam hitharanli, ithum Jishu Khristawui leikashi chi darkar sāi. Khiwui vang eina latluida mashitkhui khavai, latluishitda akhama chi rai khavai, ithum Varivarawui leikashi darkar sāya kaji hi mamalai ngasakngaimana. Eina leikashi khalei atam chitharanli ngatha ngasaka. Leikashi khalei atam chitharanli ithumli feel sāngasaka. Ya, ithumli feel sāngasak. Leikashi atam chitharanli ithumli kakatom, ya, encourage lei, kala leikashi khalei atam chitharanli ithum miwui vang burden leingasaka. Leikashi maleithura jiakha burden maleimana. Aja ithum Tangkhulnao, ithum ETNBA nala kachungkha missionary chihoda leida. Church bingnala paisa shokngarokla mission li kachungkha sāda leida. Khiwui vang eina da? Shimānhaokida khalei Varivarali makatheiya, chili leishina kahai chiwui vang eina kachiho maningla? Mida khaleiya na chi khiwui vang eina mi jida? Mission li ningsanglāk eina mida khalei church lei, miphu lei, nathum khiwui vang eina mi jida? Maleishikha mishapmaraola? Leikashi chiwui vang eina. Manglā shimānda khalei, tamangda khalei chi leikashiwui vang eina khami maningmala? Leikashi hiva chang ithumli ngatha ngasakko, mi ngasakko, burden leingasakko, ithumli feel sāngasakko, akhawui vang chi ya kaji phaongasakko, chi ithum leikashi maleikha masāpaimana. Eina leikashi makhalei atam chitharanli na mangathamana wo, mamingaimana wo, mamizāngaimana wo, mapheomingaimana wo, kakhana chi khashon chi. Mili mayangkatheipa china mayangtheichon chi. Milila mapheomingai chi. Milila yangvākha ningchai chi. Maleishithei chi. Chang. Mili yangvākha thāda karam chi, envy sā chi, kala khi jealous sā chi. Nawuili chi khalei atam chitharanli kathā, church li chingri haila, nawui shimkhur chingri haila, selfish sālāk haiya, gahara china, avāva china, kathāda sāda awui vang mang khavaiwui vang mang machukhaida, apreiwui vang khi machukto, anaongarāwui vang khi machukto, khikha mamachukmana. Apreivana kathā khamathang chiwui alungli, makhi khalei kashi maleithuda naongarābingli haiphunglaga chen zatda lei. Khiwui vang eina leikashi kānkahai. Leikashi makhalei atam chitharanli, leikashi makhaleiya mipā chiva, awui wuklungli akhalattali chingri kahai maleimana. Akhalattali maleishimana. Leikashi makhalei atam chitharanli kha chingri machimana. Family chingri machimana. Church chingri machimana. Leikashi makhalei atam chitharanli is full of chaos. Ngamu khangashaona pema, yangkhring khangarokna pema, zukhami maleimana. Chiwui vang eina aja ithum leikashi makhalei atam chitharanli ithumna mipā chili kathāda phapta, mipā chi Varivara matheiranga. Jishu Khristawui leikashi awuili maleimana. Khiwui vang eina Jishu Khristawui leikashi maleithura jihaiakha mipā chi Varivara khipākhala chi matheiranga jida. Varivara maleiakha leikashi maleipaimana. Chiwui vang eina ithumli kahāng chi china. Ithum morei pamli leida lei mahunlaga, chang, Varivarana ithumli leishilāk eina ithumli hokhui kahai chi khiwui vang eina khala jiakha, awui leikashi khalei atam chitharan ithum khongnainaoli leishishapa kaji hi mamalaingasakngailāk kaji tuina. Eina ithum Varivarana ithumli leikashi chiwui mangā eina ithumli ningkhānrinmida khalāmi kahaiya ithumbing, Varivarawui leikashi samphang kahaiya ithumbing hi arui ithum kasai kha mapampaimana. Varivarali matheirang kajiya mibing, tangkhamangli leida khaleiya, na thāda tangkhamangli leida khalei, okthuida khalei atam chi phaningunglaga, yo, awui vang kaji hi ithum phaningki kajina. Ithum leikashi china, ithum Varivarawui tui mashārang kajibing chili ithum pānglan shapkhavai ithum hotnāsa kaji hi hāngngai. Varivarawui tui chili yangsanglaga ina khararchan khani hāngngai. The Rich Young Man, Mark 10 wui chapter 17 to 23 kapā atamli kashānga mipā chi kasāngkha khararchan mahāngmara, theisera. Chiwui vang eina ina hili mathet akha hāngngai kajina. Kashānga mayarnao china katang makhavai chi phāzat kajina. Kha Jishu Khristana ali leishilāk eina yanglaga, nana masamkaphang kapai chi ana hinana kaji katheiwui vang eina Jishuna mayarapā chi leishilāk eina yanglaga hānga jida, khi hāng, nawui khalei lan chi miserhaolu, laga ili thishurlu da hāng. Kachi kahāng atam chitharanli, kashānga mayarapā chi maringphāthuda. Khiwui vang eina lan kachungkha leihao. Awui lan china Jishu Khrista eina awui mangashik kapai kathei chiwui vang eina Jishunava chitheilaga leishina kahai mayarnaopā chi leishina haokida, cho chi khuishok haolu jiakha a makhuishokrarmada. Athang ringphālāk eina mathānāk eina kahāng chi, chi kahāng atamli awui mai chi ngaleivak yangzanglaga khananglāk eina zatthuihaowa da hāngda. Khararchan chi ringphālāk eina mavātangmada. Khararchan akhapā china Samaritan shanaopāwui khararchan John wui 4 li kapā atam chitharanli samphangda. Ala akhara phangā leikahaina. Arui khangakumpā chila, katharuka chila akhara maningmana jida. Ava khayorva kathāna. Miwui cheingaruili tara ata kazat maningmana, sālāk kahai atamli tara kazā, ata kazata shanaona. Chiwui atam chitharanli Jishu Khristali rākhangarok atam chitharanli, khida guha chili rākhangarok atam chitharanli, Jishu Khrista ava Jihudina. Jihudi eina Samaritan va mangahānngarokpai, mangarumpai. Kha ana katonga chi culture, tradition chi malaiser hailaga awui leikashi chiwui mangā eina shanao, phokaphā shanao chili ana chānvā hāngda, khararchan vāsāda. Chieina kathā, shanaopā chi awui mirin ngacheihaoda. Shanaopā china Jishu Khristali a khipākhala da theikahai thili, athang ana khayaklāk eina miwui tantak makhaningli rakhongli tara shokzatda khaleiya shanaopā chi unglaga aramnaobingli, yo, ina sākahai kathei kathā akha mi zatda lei, Messiah chi arala jida. Rāyanglaga, ali rāsamphanglaga, Samaritan wui mi kachungkha Varivara Jishu Khristawui pao khamathā chi shālaga khuisanghaowa jida. Samaritan li pao khamathā hāshok khare chi khipākhala jiakha shanaopā hina kaji chi hāngda. Eina hili ina kahāngva, Jishu Khristali khangarok atam chitharanli, shanaopāwui mirin kakhayak hokhamahāna khalaplaga, moreina khalaplaga ringda khalei chi ningkhān samphang kahai thili, awui ringkaphā chi amangli mahaila aramnaobingli unghāng jida. Leikashi move sā jila, ngatha jidala. Aja ithum chi darkar sāhaira da. Varivarali ithum leishiya, iva leishiya jilaga khipākhalila maleishi theikha, chi leikashi maningmana wo. Ramli Varivarawui leikashi machaphaira kajipa chi khongnainao chi chapda leiakha, khongnainao chi maleiakha nana vamtitlaga nawui khikha khalei chi mamishokha leikashi maningmana wo. Leikashiva ngatha wo. Varivara Jishu Khristawui leikashi samphang kahaiya ithumbing, Jishu Khristana ithumwui vang chikat khami chi phaninglaga, nawui mirin chi leikashi samphang kahai, machap kahaibing ithum ngathada, ithumla chikatmi khavai sāsa kaji hi hāngngai. Chieina aja ithumli yangkharing khangarok china khalap kahai leisālapai. Pornography yangkhangai cham eina, chang, o kakhā eina, langkaso eina, mapheomi kathei eina khalap kahai leida leira. Ithumwui mirin hi, ithumna khalap khangasak kahai, moreina khalapmi kahai, chotlāk eina okthuida khalei makazang maningmakho. Khalāk eina, iya mapheomi phalungmara da angthor, pheokhamili kahāng thāda leikho. Kha chang na ringphāngaiakha, na mathānngaiakha, Jishu Khristali rālaga, iya Varivara, nana ili khalāmi kahai thāda, ili khalap haida khalei hila kha khalāmilu. I leishi theimeike, i pheomi theimeike, iwui mirin hi miwui vang sokhami mirin ngasāke jihaiakha, Varivarawui leikashi chi ithum machapsei. Kala ali ning ngateida, Proho Jishu Khristali nawui huikhami akha sāda khuisanglaga, ithum awui leikashi chi machap kakhui eina ngasoda ana sālu kaji chi sālaga ithum ringkhavai sāsei kaji hi hāngngai. Latluishita aja ithumwui Platinum Jubilee wui theme chi mamalai ngasakngaimana. Varivarana ithumli khalāmi kahai maram leikho. Ithumli ningkhānmi kahaiwui maram leikho. Chiva khikhala jiakha ithumla ana leikashi chithāda leishi khavaiwui vang khalāmi kahaina. Ithumli leishi theimei khavai Varivara chili phosei, awui leikashi chi ithumli tāshungmi khavai, mimi khavai, kala ithumna latluishita Varivarali makatheiya mibing, khalap haida, moreina khalap haida khaleiya mibing chili khalā khamiya mi chi na i ngasā khavai sāsei kaji hi hāngngai. Ina hithāda hāngngai, kakupvakli leikashi hina katongali yuishapkho. Leikashi hi otsak zangkho. Leikashina ithumli ngatha ngasaka. Leikashi hina ithumli feel sāngasaka. Leikashina ithumli kakatom chi khuirāmi. Leikashi china ithum akha eina akha seba sāmi ngarokngaikho. Ithumli ngatangmi kahaiya Proho Jishu Khristawui leikashi samphang kahaiya ithumbing chiva Jishu Khristana ithumli hāngkahai chi mamalaihaisei kaji hi hāngngai. Nawui Varivarali, nawui ning wuklung, chang, manglā tongtingda leishilu, kala na achinalila leishilu da hānga. Kala Varivarawui tuina hāngkahai chi mamalaihaisei. John chapter 15, verse 17 li, kala 12 li hāngkahai chi mamalai ngasakngaimana. Hi iwui command kho, nathum akha eina akha ina leishi kahai chithāda leishi ngaroklu kaji hi ithumwui theme, Jubilee wui theme ithum mamalaihaisei. Varivarana ithumli pangshap mida, Varivarali ithum leikashi eina ngasoda, Varivarana ithumli kaso kahai, khalāmi kahai chi ithum leishi khavaiwui vangna kaji hi mamalaihaisei. Varivarana ithum saikorali somiranu. Amen. Ishiwui Miss li ningkashi kachungkha mida leiya, ana leikashiwui apongli, ithumli apong aning kachungkhawui eina phailaga, ithum saikorali hāngmihaira, nganākakhui ithum saikoranala mirin ning wuklung saikora khangachei, kala pheikar khamataiya ngasāsei kaji chi hāngngaiya. Miss wui kharing kharak kala kazat kakar hupvali, Varivarana apong khamashā khuirāmiranu, kala awui ministry li Varivarana zangkhamiya ministry akha ngasāda zatvāranu kaji hi Ramphoi Women Society ithum saikorawui seihāna, kala rāzangda khaleiya ithum saikorana hāngchiphunda lei. Ara ithumna pāngranwui atam sāluishitsa. Pāngran hi ishiwui Jubilee wui secretary wui eina atam rākhuimiranu, kala chi kakup ngashida ningkashi tui chi rāsa. Ningkashi tuina 1 li Kuiramva Mary Shurodang, Baptist Women Society Chairperson na khuimira, kakhaneli ishiwui local pastor na khuimira. Pānglan hi ojāna pānglan miranu, kala miki kajibing chi Jubilee Committee bing, kala History Committee bing, kala Women Executive, arui executive sāda khaleibing, athumbing chili pānglan hi sāki kajina. Ishi ojāna mangāshong shoklaga pānglan chi pānglan miranu. Ina amingbing hi vaotāmi mamānge, kachikathāna arui marāngarumrar mada zangsākha, shimkhurna mathang mathang kākhuimi mamānlu. Rimeithuida ishiwui History Committee bingwui aming pāchitheimige. Ishiwui Yaruina kashikha ngaraimilu, ishiwui otbing hi kayāngli kahai hi alungli khuizang mamān haoke yo. Ningshilāk haira ithumli. Rimeithuida Ngatangmi Jajo, kakhaneli Naokahao Shithung, kakathumali Hormi Megadon, Sword Sharudang, Honsanpi Sharudang, nathumna lumshanda stage li nathumwui gift hi kākhuimilu. Ishiwui yaokahomana hand over sāmiranu. Mathang mathang kāmi mamān haolu. Hormi Megadon, Sword Sharudang. Ningshilāk haira. Kakhaneli women wui executive bing, ina aming pātāmi mamānge, nathumna stage li kākhuimi mamānlu, ningshilākra. Mary Sharudang, Wonreila Shintoidang, Shinmila Jajo, Themyao Jajo, Genevieve Jajo, Leyapi Shithung, Lungmila Shithung, Ngalachung Jajo. Next round li Jubilee Committee bingwui aming pāshokmike. Rebecca Sharudang, Khanmichon Shintoidang, K Pemtingla, Diana Jajo, Yermila Sharudang, Bebita Kamodang, Yaomila Shithung, Khutingla Jajo, Alungwon Kamodang. Vaoda kahai hili athum makakharar leiakha shimkhurna kha lumshanda rākhuimilu. CH Alan, Wonthar Shithung, Mayochon Shintoidang, Ramyola Jajo, N Marina, Honleipham Jajo. Ngathingmi Kamodang. Khanaowali Wonchanphei Kamodang. Sorry, Unchanphei, sorry. Paiser haira da shitsange, kachikathāna ina aming vaoda kahai hili makakhui kharar leisākha, service wui thili, ishili pao rāhāngmilu, ithumna mi maman, mi maron mike. Ishi ningkashi tui hi marāranglaga, Women Jubilee Committee li shikha atam mike, ashiwui report khuirāmiranu. Ajawui report thāda ungkazangbing china kha theimike. Churches wui eina ungkazang hina 28,000, kala churches wui Women Society wui eina rā ungkazang china 18,500, kala former pastors wui eina ungkazangna 19,500, kala others well wishers bing kachikathāna thāda khangachon kharā, mi kharāwui eina ungkazangna 55,000. Kala yorlabingna ungkhami hi, yorla hi athum mashaina kharā hi 84 ne. Kala presentation na 133 wui khaungne. Chili yorlana ungkhami hi total hi 9,70,000. Kala athangwui churches wui eina kharā hi 1,21,000 hi katonga hi kazing ngarumlaga 10,91,000 hi ungzangda lei. Chieina yorlabingli kachungkha ningshihaira, kala ara akha hāngluihaoke, centenary ungrāda lei, centenary lila hithāda laolāk eina ungmiluishilu chi hāngngaiye, kala chiwui athumna ungkhami chi tarākha ungmihaira, ningshihaira, katongkhana chiwui ringkaphā sāda shida pāng kaphā misek chi hāngngaiye. Ringphāmeiranu. Ara ithumna pānglan hi peida mihaira, makapai zangda lei phala. Rāzangda khaleibing chi makapaibing chi ara makhamongli mathang mathang khuikhavai sāsa. Mathāda peikhavai sāsa ithum. Chieina ara ningshi tui hi, ishiwui Kuiramva Mary Shurudang, Baptist Women Society wui chairperson na khuimira, kakhaneli ishiwui local pastor. Chikakup ngashida, kachishat atam hi, ishiwui Jubilee wui chairperson na khuimiranu, kala kakhaneli, ishiwui Jubilee wui secretary na khuimiranu, atam chi maron maron khuimihaoranu. Proholi masotmisa. Hikathā aman kasak, ringphālāk kahai atam samkaphang Prohowui mangā einana. Hikathā atamli ilila atam samphang khangasakwui vang Proholi kachungkha ningshi, kala committee bing, kala yaokahomana thānlaga, kathānnabing, program committee bing, ningshi, ringphāya, nathumwui tungli Prohona somilākranu. Khare sāda matuimi khani mirin atam pangshap yang kayākha chishotlaga, chishutlaga, hithāda chikatlaga, Prohowui vang otram khangathana da, manglā mathukkhui khavai da, chotlāk eina, pikhangai atamlila mapikhui, pamkhangai atamlila mapamkhuila, ithumwui vang eina sinā lupā lanna chikatlaga, hithāda atam mida, rāmida, thālāk eina ithumli manglāwui kashakazā mizāda khalei, ringphālāka, ningshilāka. Prohona naniwui tungli, kala naniwui ministry, mangā vākhamei sāranu, kala Prohona chuikhamei pamlila pamsakranu da hāngngaiya, Prohona somilākranu da, ina ningkashi katui kachungkhala mamati theilala hithāda hāngngaiya, Prohona naniwui ot mangā kayākhali ngasomida, mangā khavā ringkaphāla ngasārākranu. Kakhaneli, yaokahomabing, yaokahomawui mirin hiya, ina kasāikha ishi ojāwui eina khayangli, chotlāk kahaiya yaokahomālāka da. Thuikahaiya atamli ina mamachākahaiya mirinli kharing thāda mai chotlāka thāda yaokahomābing. Kha ina ana sāda khalei kayākha chi yanglaga chot matailāka, chotlāka da ina shānkhuiya. Yaokahomābing, nathumna nathumwui atam chikatlaga hithāda nathumwui yonghomphungli mapamla hithāda nathumna ithumli leishiwui vang, Ramphoiwui women wui khangakao chili nathumna ringphālāk eina rāzangmida ningkashi hāngkhavai maleimana. Prohona nathumwui tungli somilākranu, kala nathummangla maningla shimkhurlila mataikhami sokhami chi tāshungmilākranu, kala nathumwui ministry mangā khavā ngasālākranu da nathumli salām tui hi hāngchiphungda lei, Prohona somilākranu. Ojā ngarā, delegates, ningshi kachangkhatta. Nathumwui sāran, kala shimkhurwui sāran, kayākha nothāhailaga, hithāda Ramphoina leishilāk eina khangakao tharan, nathumna achuwui ringkaphā Jubilee hili nathumwui wunglang kazā kayākha nothāhailaga rāzangmida khalei kayākhawui vang ningshi ringphāi. Nathumwui kachotman, kala nathumwui ngalang horkahai, aremang sālākmara, Prohona nathumli somilākra kaji shitkasang lei. Nathumwui ramli, kachichāwui society li, Ramphoiwui ringkaphā ningkashila, salāmla kahāngmilāklu da nathumli hāngkhangaina. Shaikhangai, zākhangai, kala kashak kazāli khavāt kachungkha leisāra. Rāzangda khaleiya delegates bing, kala ojā ngarābing, nathumwui kapenda ithumna masāmirarmana. Kasik atamli nathumla khalumla masangkaphangla kachungkhala leisāra. Pheomilu, ramwui khangazan einana. Thāda nathumna mashaiphālala shaiphāya da shaimikahai chiwui vang ringphāda lei, ningshida lei. Nathumwui tungli Prohona somilākranu, leishilāk kahaiya yaolābing. Ringkaphā ningkashi nathumna laa kasā i mikli chārda kachangkhat. Leishilāka shanao kahowui mirin hi hilāka chang. Iramna khararnaobingna chānsamlaga shanaobing hiya shilāngna chi chang. Luili vākha meina kānghailaga, ashama kaohailaga, masi ungkha phanlaga, rā kathukli kaikhana vāzang, kaikhana kaphungli phankahao, kaikhana rā kongli phanta da chikathāwui mirinna da shanaobingli chānsammi chang. Chieina ringkaphā apamli tākazang langva, ringkashi apamli shimkhur ringphālāklaga, shimkhur ringshilāk kahai apamli vākazang langva, thālala shanao iwui cruise na da phunglaga, leishilāk eina aja hikathā ramnaona khangakao kaho chili ringphālāk eina avāram leishilāka, ungtheilākra da, kachichāwui lanra phungsangkhavai, vātsangkhavai, kala lam phungsangkhavai ramna da leishilāk eina ungzangmida, nathumwui kapenna ithumna masāmirarmana. Kha nathumwui ringphā chi theilaga i ringphāmatai. Kala imang maningla iwui society, iwui ram kachungkhana ringphāda lei. Ningshilāka, nathumli kapen masāmimana da kashi masāmilu. Kha i kachichāwui ramli ungda, Ramphoi kaho iwui ramli ungda, leishinaiya, ringphānaiya kachi chi, salām tui chi unghāngmilāklu, akhara ngarāli, naongarāli ungpheichitheimilāklu da chi hānghaiya. Ringphālāka ina shimei shimeida hānghaoga, iwui ringkaphāva kachungkha hāngngai, katongali hāngsi chi ngayā pongdala zanghaora, hithai hithaida. Kha i thāda shimei shimeida hāngngaiya. Ramphoiwui avāva ngarābing, ringkaphā ningkashi hāngkhavai maleimana. Nathumna chotmida khalei, ava ipreiva hi iwui asālāka. Ina sāmirana da nathumna kachungkha chotmi. Khamataiya sāda shebabingla, meiphungli i shanao akha sāda, ava akha sāda, meiphungli kapam hi chotlāka. Kasāna chikha ngatei, meikhutwui chikha ngatei, sākasing chikha ngatei, kachot, chāla phummi, sāla hāngmi, kayākhawui ringphā khalei ithum vangva. Nathum ithumli ngachonmilāka. Chimang maningmana, ot kasā kachivali, ithumna siliva shimen seda Jubilee vang, mayarnaobingna katommilāka, naongarābingna katommilāka. O loading vāsāsa, khi vāsāsa, naongarābing kala avāva ngarābing katommilāka. Kachotwui ot ithum makhangkhara masākhara kayākha ngachonmilu kachi tharan, gaharnao ngarābing ningkalāk eina ngachonmilāka. Ningshi kachangkhatta ringphāya nathum khalei vang, akhara khalei vang ithum preivabing ninglumtur eina ringphālāk eina mirin hi okathuina. Ajala hithāda nathumna katongkhami manga eina kahaka ringphā Jubilee ithumna mayongkhui kashapna. cookbing, avangarābing, ningshi. Iramwui khon kazāva nathumna theiserda leira, khongnai sāhaida, kaikha makatheila zangra. Thalala, ngamada khalei maninglāng kho, malungvāt ngarok maninglāng kho, iramwui tui kachuina. Ishi pastor na hānga marakhali. Ya, ina phap tāhaira. Ara ina theihaira, kapo hi atui chuili te, khon zāli te, chieina kapo ngaheiwui, poultry wui mi sāhaida khon zāra, chui chi ana hāngpapam ala machuk kakhui leihaira. Chiwui vangna cho, thāda iram hi khangamu maninglākna. Ringphānai, avangarābing mathān thuphai. Shimli sā piece akhala makhungmana, naongarābing kaikhava sā mashaida leimara. Thalala nothailaga, chotchitchila hili zat vāhāngmi, thāda sheba sāmi. Kayākha ringphākhala, iya kachangkhatta Prohona athumli, ithum saikorali kasakmida lei, somida lei kaji shānkhuiya. Nawui naongarāli zat mathāda mamikazāwui wukkhanang chi malaiser haosa. Prohona ithumli, kala iwui shimkhurli, kala ili somilākra kajiwui kachihānwui lungli ringkhavai mangāshong ringkhavai sālāksa. Nathumwui khokkha kasā leikashi sheba sākhangai saikora theilaga ringphā kachangkhatta ina iwui ningkashi ringphā nathumli chuilāk eina mahāngralala pheomilu. Kha i ringphā kachangkhatta nathumwui kasā khavai chi theilaga. Hithādala hāngsangngaiya, Ojā Solomon chi. Ithum nganingzon eina pamlaga, Ojā Solomon mawon sāthuihaira, thalala ashi apreivana, naongarābingli, ashiwui naomayara, khararpa chi iramli chifa haowa. Ning makazānga, kazā khangasak maningmana, ana katheina. Kha kachiwui kakhane matuimida pharā chi thānlaga awui shimkhur family la rāzanga. Athumna, ashina, leishilāk eina ithumli mithaila khuirāmi. Church li wall clock kahakla khuirāmi. Chi ina ishi shebabingli hāngda khaleina. Shebabing shaikhaleilo yaolo, athumli yaolo, sheba chotnai. Sākatailila mi shaiolo da ina teisar tenglaga, thāda leishinaida, shebawui kachot chi ila theihaida. Ina mithai chi thāda makuprang hangda yaolaga shailo, Ojā ashina khuirākhamina, Ojā Solomon china. Ojā Solomonwui khararchan la kateokhala leishinai, aruihonna pastor bingna honda shim khamathāli pamfuiya. Seishim thāda pamlāka. Ithum nganingzon eina primary choir da ana haophokmi. Ojā Solomonna Hungpung. Hungpung pa chi, ya, Hungpung chila. Chi, Hungpung pa chi chihaowa. Ana ithumli primary choir da haophokmilaga, ithumli laa tammi, laga drama la tammi. Awui sik kasā chi ina kahāngva, thāda shim chi ngalei shimna, phaklang chi sita eina sāi, chi ngahunlaga awui pikhavai sāi, pastor wui. Laga hi ngahunlaga office sāi, leishinai, chi hāngngainai da ina kahāngna, ai khuirākhami, kayākha ringphākhala, awui kashim chi aruila ithumli shim chitheiya. Ngahāntheilāka, pastor shipreiva, mili sheba sāngailāka, leishilāka, ina chi hāngngainaowa, katongali mahāngrarmara, kha aja pastor shiya. Ajawui thanmi khanilila kachungkha ningshi, aniwui ot mangā kayākha, thāda mangā khuikhami, thankhami, ngalānao kachungkhanala tamkhuivairanu da iya hāngngaiya. Akhapava ishi Chonchonna ngalānaona, akhapava preivana, preinaona ishi Mayochonna. Kha preiva shimkhurwui sāran kayākha nothailaga, ana hithāda akarna katomlaga, angthorla laa kasāi. Chang, hithāda katomngairareo, sāngairareo kahai, thāda society li maiya khangasak, kakhangasak ringphālāka. Prohona hithā ramlila hithā mi leikhangasak hi Prohowui sokhamilāka da shānkhuiya. Prohona aniwui shimkhurwui tunglila, aniwui tunglila nan Prohona somilākranu. BYS, BYS bing, avangarāli leishi kachangkhatta kaji chi theikhuilāka. Nathumwui kapen, ngashun lampongda ngathorwui eina phāzākhuilaga ot sāda khalei chi ngazin ngamilagala, iwui naongarābing khong chi ina khayangli ngamilagala sālaga decoration aja ashina leishilāk eina mathālāk eina sāmikahai chi athumna sākhamina. Athum chochichila athumli kapen chāla mamimangsāmara. Khikhila mamishaisāmara. Thālala avangarābingli leikashi vang athumna sākhami vang kachungkha ningshi BYS, mahokhamei, ringphākhamei ngasāranu da hāngsangngaiya. Hili akha ina chithatkahai leidalei. Ajawui photography, photo khuimida khaleiya ojā ngarābing ringphāya, ningshi kachangkhatta. Ishi society na nathumli kapen, thāda nathum kaphaningli mavāshungda mamirarlala, nathumwui sākhami sāmingairei reo, ot mangā kayākha nothaila sāmingairei reo da sāmida khalei, khuimida khalei kayākhawui vang ningshiya. Kachichāwui talent chi khuisinglaga nathumna hithāda sākhami vang kachungkha ningshiya, Prohona somilākranu nathumlila da hāngngaiya. Lastly, ishiwui Jubilee kathānnabing, chairman na thānlaga, kala ishiwui executive bing ningshiya. Jubilee wui vang einana da chorchirchir shimkhur ot mangā kayākha nothailaga, yamshang yamta yong yongvālaga Jubilee wui sinā lupā lan phāmi. Ara kaikhanava, ashu kathānna kaikhanava Dimapur la zanglaga kashan kachonla shok zangkhuilaga yormi. Khikhila khangachungkha eina chotmihaira. Ajala athumna yong yongvāda phākazāla kaikhava maphāzāranga da hānga, athang i chirkaura chieina. Chithāi athumna chotkhami. Ishi Jubilee wui committee binglila kachungkha ningshiya, women executive bing iwui pheipāng sāmida khalei kayākhalila chungkha ningshiya. Prohowui vangna da nathumna chorchirchir eina otram ngathāmida khalei Prohowui sokhami tāshungmilākranu. Ina mathān katheiwui vang, ina nathumli mathāda mangkui katheiwui vang, khavāt kachungkha nathumli kachot kachungkha leisāra. Thālala iwui khayam pheomida, Khristawui mayangda pheomida, nathumna katom khami vang kachungkha ningshi. Hili chithatkahaila leishidalei. Ishiwui history committee bing ningshi kachangkhatta. Nashili last sāda kahāngwui vang nashi kashi masāmilu. Kha leishina kahaiva tui chungda hāngra jida. Nashili nothākahai. Ningshi kachangkhatta. Ajawui history hi hithāda nashina chotlāk eina sākhami vang ithum mapung phākhangasakna, ringphākhangasakna. Ningshi kachangkhatta, ringphā kachangkhatta. Nathumna ot mangā kayākhawui vang ungshung khavai da shimkhurwui ot mangā nothāhailaga, chorchirchir eina kuisālāk eina record phākazilaga, yangung yangmada nathumwui kui ngatok katonga horsanglaga, ning katonga horsanglaga, hi kathāda phāmeida kapimi sikhala da sālaga nathumna kapishok khami vang kachungkha ningshihaira. Ina malaikhaila kachungkha sāngaira, thālala pheomilu. Donors bing, aja Jubilee vang, khangateiteibing kayākha vang, nathumna ngachonmida khalei kayākha vang ningshi. Ishi Jubilee wui committee akhalila chi ningkashi chi hānglu kajina. Kha a masākapai vang chi phonda inli hāngmihaolu jida ina mapeisang theilala kateokha thāda chiwui langchamsanglaga hāngda khaleina. Jubilee wui donors bing kachungkhali ningshi. Kachungkha chi ina katonga chi hina hina da mahānglala nathumna theiserda donors bing chi, Prohona nathumli somilākranu, nathumwui sinā lupā lan tākahai chi langmeida, chungmeida nathumli samphangsakmiranu. Khristawui leikashi manga eina nathumwui mirinla chingri kahai khamahai mirinla ngasālākranu da hāngngaiya. Ina hāngkhangayi kachungkha nathumli thāda mahāngrarlala, ningkashi tui chi mamatuirarlala kapheomilu, awui hi makashungna da phaningmilaga, ilila hāngki kajina kha ithumlila mahāngthuwa kajila maphaningmilu, pheomilu da nathumli hāngkhangaina. Iwui ningkashi tui hi nathum ningrakda leira, thālala ina mamatuithei vang hānglala nathumna pheomida iwui ningkashi tui hi nathumna kalungshanda khuimilāklu da nathumli hāngkhangaina, ningshilāk haira. Ramphoinaobingva tuiva chunga. Chipa chiya mi khipānakha ai maningmana da mahāngrarmara. Irāda tharli ina khararchan kashā chi mi mati phangā ngasanlaga thuikahaina shangkhuina shaihaowa kaji matheiluimana kaji chi rāshā khalei khararchanna chi. Ramphoiwui avungarābingli ningshingai. Jubilee sāhaosa kaji eina Women wui chairperson Ani Mary na thānlaga executive bingna kathāda sākha phārakhala da machuk kaphokwui khararchan chi leishi. Kala committee rākapanglaga committee bingna singthui kahai chiwui nganang khangarok chila leishi. Khanini chi pung ngapākida ishin singki kajina, ashin singki kajina kaji chila ringphāya. Kathālala ithumwui saikora chi Varivarali yanghaoda Prohona ithumli ngacham khami chiwui vang Varivarali mataimeida masotmingaiya. Ithumwui history hili chang 19 points ngalang kaphei hili ina phap katā hili talent hili ngalumhaiakha matheithura, T-shirt la yora, ot khayor yang, green tea la yora. Chikathāwui chi akup akai sangkha chungmeilapaiya da khui. Kala leishimeithui kaji chi chang, avangarābingna Jubilee wui vang thānawui eina or phaikhokkwui eina hili suili vāhom chi. Jubilee wui fundraise kasā chi. Chi kapai maningmana. Haophoksa kaji hili iwui kachakli local li leida khalei mibingna 4 lakhs tanlu. Ukhrulli kapama mibingna lakh 2 tanlu, lakh 1 tangkhai tanlu. Or Kamjongli kapama mibingna lakh 1 tanlu. Imphalli kapama mibingna lakh 2 tangkhai nathumna phālu, tanlu da kasā chili, ajawui history wui ungkashok chili 15 lakhs above. 8 lakhs tansa kaji chili 15 lakhs above. Double kānhaiakha athumna fund mobilize sākakhui chi shap sālāka da khui. Shim shimli zanglaga athumna kapo or mise, mira, mamimana kaji hiwui, nashi mamiranga kaji hi chang. Avangarābingwui ngalang kazār chi haolala, chithāhaoda ina computer eina 2019 wuili hi ngashai kaji, mamimana kaji blank eina ina computer eina kathang shokkhami ina by heart na. 2022 li, 23 li, 20 li, 19 li hi ngashai mameiya kajiwui list chi chang kapai maningmana. Avangarābing pāng kachangkhat ningshi. Mataimeida sokhangayi chiya thāda makhon zārmeila sāsi kajiya ringphānāra, ulu di thinchungbe. Thākhala weight di thinsaibe. Ndombing. Kapai maningmana. Sākahai chi chang. Mamalaiki kaji Dimapurli T-shirt, pastor wui pray gaharna thanphunglaga, vākhuilaga, achon leishi, wonshina leishilāk eina sāmilaga ithum unglaga ungkhayor chi kapai. Chahong City eina tangda vāshunga, ishiwui T-shirt chi chang Longpi, Chahong City, Kangpat, hiwui range chili ithumna yortāda khalei chi kapai maning. Fund mobilize kasā chi chang. Da chi ringphālāka. Ina ningyāng ungmeikap kaji chi, yaokahomawui tui kakhui chi chang. Hili aman sakmeida maleimana. Hithāda sākha phāra kho da ithum ngachamlaga kasā chi, chiwui athishurda kasā chiwui ringkaphā hāngkhavai maleimana. Da rārāda khaleiya atamwui alunglila hithā ngasakngaiya. Ina athumli drive kasā chiya, Jubilee wui amingli ithum drive sāra. Chotlala, shairana tālala ithum khāngra, haokaphokli chang. Ithum Jubilee wui thili Varena mayāmiakha ithum mission sāra. Hiwui pheisā hi eina ithum mission sāra kaji hi ithumwui mission chi kathāda sāra khala kaji atam tharanli, Kamjongli shim pamlora, chili shim sākara, kala chili ithumwui katamnao, naongarābing semra, kala ithumwui mission chili evangelist or missionary hailaga sāra kaji hi iwui seihā kasāna. Kala chiwui drive eina ithum ringphālāk eina ot kasāna. Kala athumli ina challenge kasāva, yorlabingna ithumli pheisā ungmiakha, ithum, athumwui pheisā chiwui aming eina Kamjongli Jubilee wui memory wui shim pamlora kaji chi, chi ithumwui secrecy na. Da chi Varivarana seihā kasā ngahānkāmida, o, akhao phuihaira da hāngpai yang. Women pāshi lakh makakā society hi ara 10 lakh singki chi. Kuisam mamaongarok marapai da khuiya naoda yang. Varivarana somiakha. Da mathang mathang hithāda leira, or sāra kaji chi hānglaga ithum pheikar khavai sāsa. Ipreiva sāhaoda kahāng maningmana, ishi pāvali ningshingai, ani Mary, ani Rebecca chong, saklāk eina otram ngathami. Ina hāngkakhui maningla yang. Treasurer la ana sākida sā, accountant la ana sākida sā, secretary la ana sākida sā, malung ringhaida ina li kharar chi, ai, nashiwui hiya mithira. Shoira kho kaji hi ina hānghāng chi. Khiwuivang khala kaji atam tharanli, pheisāwui transact kasā hili khon sākapai tarākha lei. Accountant makhalei atamli ana pheisā transact sāda kha in terms of lakh, ya. Secretary makhalei atamli ana kapimi kahaiya record chi matik kachāna. Da chi ningshingaiya. Yarui saikorali thāda ipreiva sāhaoda kahāngwui tui maningmana. Sāhāngda khaleibing, hamhāngda khaleibinglila ithum ningshi iramnaobing chong. Kachungkha ningshi athumna tuntun shanshanda, meeting hili marākala, ot sāmida khalei, tara tāmida khalei, kala hall li sheba sāmida khalei, ngatei ngatā ngayar ngayāda sāsingmida khalei, silui homrā kahaiwui kasak kapai yangsangda khalei, saikora chilila ningshiya. Ramphoi Baptist wui Women Society malingkhameiya atam ngasāranu. Kakashunga Platinum wui Jubilee hili seihā sāsangmira da Raizan Luiyamli Chingshangli leida khalei Yaokahoma church wui ararbing, society bingwui kathāna, kala former pastors bing, kha iramnaobing ayarli leida khaleiya, ava avāna thanphunglaga katonga chānreirei eina khaung, kala ithumwui aman kasaka yorla, gahara ngarā, naongarā ari azāli thanphunglaga unglaga ithumwui vang seihā sāsangmi kahai hi kachangkhat sokhami ngasāra da khui. Lumlaolaga sākahai aremma mangasālākmara da khui. Ngazirut eina thāda mangathapai ngarokla thāda hili kapam, ngaheishānlaga kapam, iya ringphānai. Khiwuivang khala jiakha new church building wui project leihaoda chang. Ithumwui mangāli Ramphoina mik rakakhava, Ramphoina hili mathingakhava, Ramphoina hili malung chāngkhuiakhava, centenary li, zingkum chishatwui lungli centenary sāra, church kupra. Aja hithāda ithi iringda pamkhavai kali pamsi khala da ngahai kachuplaga kazang chi mashākong eina mashākhameiya, hakkhameiya, mathākhameiya church hili ithum centenary cum church dedication sākhavai plan seihā sāsangda lei chi. Yorlabing hiwui vang seihā kasāli ngarummi ngasakngai. Ithum hiwui vang malung ringda leida lei. Yorla kaikha kachungkhana seihā sākhami eina ngasoda building wui plan leiya kaji eina sinā lupā lan miphok kahaila tarākha leida lei. Campaign kasāwui tui maningmana. Milu da kapowui tui maningmana kha ningshiya kaji hi hāngngai. Da Varivarana mayāmiakha, mashitot eina pamda khalei hi, mashākong eina pamkhavaiwui kazip. Women bingna hall sāsa da ojā hall kasāna phāmeira kho da, ina nashi shaprala, ishi shaprala kaji ishi hi hāngngaroka chang, naolāk eina hili ungda kahai, da hili ungda kahai hi Varivarawui plan lāka da khui. Stage na jiakha mapampaima, azingna jiakha mapampaima, kayāngna jiakha mapampaima, ithumwui technician jiakhava fitting masāpaima. Hi machuklaga ramphoinaobing hiwui eina sharmathot kajiya atam ngasāsi kajiya ringphānāra Jubilee hina chang. Da ringphākhameiya, mathākhamei chi machuklaga ithum pheikar karsa kaji chi hāngngai. Ithumwui yaokahoma kachungkha mawon sāthuihaira, hiwui vang seihā sāra ramphoinaobing. Ithumwui Jubilee li, ithumwui Centenary li, ithumwui ashang vu kakazip hikathā kaho hili ithumwui yaokahoma kachungkha chi 90% mawon sāthuihaira. Leida khalei hi Reverend Denison Jajo, Reverend Azar, Ojā Mayonmi, ina kathei hi ya. Local wui mi maningla, ayarwui mili kahāngna ina hāngda khalei. Chili i committee akha zangna. Kachungkha chi mawon sāthuiser kahai. Yaokahomabingwui vang ithum seihā sālaga okpaimei khavai vang, ithum athumwui ministry mashāmei khavai vang ramphoinaobing thukmeida seihā sāra da hāngngaiya. Ningshihaira kho kaji hi, ringphāya kaji hi, kala ramphoiwui Jubilee ungzanglaga ithum sokhami samphanga kaji hi, ithumli matuimi khanina, ithumwui leikashi hili Varivarana kazing wungramwui eina leishi khavaiwui khalap kahaiya khare chi khalāmilaga ithumli ningkhān eina Varivarawui leikashi chili ngayo yanglaga maleishiranbinglila leishilu da hāngda lei kajiwui sokhami chi ichichāwui ramli, ichichāwui gaharali, ichichāwui naongarāli ithum ungring chithei khavai ngasāsa kaji chi naomeikapta hāngngai. Prohowui kharinga kathara tui chi Jude wui 24 li, 25 li hithāda hānghai. Proho Jishu Khristawui mangā eina ithumwui huikhami Vare chili tekhamatei, khangam kharei, khamashung, kala sāshap pangshap saikora thot kachida, aruila naodala mashimānda awui sāchingranu. Varivarawui ming tekmateiranu. Ningshihaira. Jubilee Committee na pānglanli ngarumkasang sāda aja ithumli photo kapmida khalei, videography khuimida khalei, The Tangkhul Express lila ningkashi kachungkha phongshokda leiya, kala ashi kathumna hili makārarlala ashama service wui thili Jubilee Committee na athumli ningkashi zakyui sāda ishiwui history kala momentum hi handover sāmiranu. Siklala, chotlala, hi service alungwui hi kuphailaga ithum ayarli kashikha, yang, ishiwui Jubilee wui program hi kupsang khavai philan khangkatā hi khuingarumsa, yaruina kazip, ayarli kazip ngarumsersa, thanmi hi Mrs. Yurmila Sharudang, Jubilee Accountant na thanmira, pānglan hi leifara Jubilee Committee wui vak eina, kashutwui hi philan khangtāmi, Kuirungva Achungla Khamodang, a hi fourth executive, sorry, ex-women secretary na yang, ana khangtāmira, laga kakup seihāla philan khangtāmina sāmira, laga ithum ngathan ngarumsa. Ningshilāka. Ringphānaida akhana hāngsang hāngsang jihaida, delegates bing, ramphoinaobing, pamda khaleibing katongkha chi chothairara. Ningkhānna chongai chorranu, hāngphura asamala kha shokphulu. Ringphālāk kahai pao akha hāngluishitngaiya. Masāpaila, pamngailala, shaingailala, mangngaila kathāona. Ichichāwui ot ngaruiwui athishurda leikashiya, ishi Raizanwui yaokahomabing, Women Society wui kathānabing, delegates bing katonga unghaora lei. Kha leishilāk kahaiya ram hiwui inaongarābing, ikathuiva ngarā, ishāchon ngarā, yaolābing, nathum saikorava akhama pamphuki kaji sāida, akhama chi ngathor pung 6:30, 7 chiwui atam chili lumashanmida, yaolābingwui akhara thānkhaungbing chi Jubilee Committee bingli rāsamphangmilu. Jubilee Committee bingna nathumli otpan khamathā akha shinnāra. Mamashungda, khamathā ngaveng kong kahai mei chi kapainao mei, ishina shingnāra. Women Executive bing, Committee bing, Jubilee Committee bingna avungarā saikorali ngahotlaga chotchiring eina ngalāngphei khuikahai chiwui heithei chi akhama yaolābing eina ramli leida khalei avungarā, naongarā, kharangarā katongkha ithum zāngarum mangarumsei, yaolā ngarābingli ithumwui, ithumnava, nathumnava khuilaga khikha maningmanei, kha ramphoiwui avungarābingnava ningyāng unglāk eina nathumli sei avā akha, hok avā akha sang. Chi yaolāwui akharabingwui pāngli ishina henmot sāki kajina. Pung 6:30, 7 chiwui matak chili leikashiya yaolāwui akharabing chi lumashanda, Jubilee Committee bingli samphangmilu chida ningkashi eina nathumli kahāngna, ningshinai. Arui hāngda khalei chi shālaga akhama unghaoki kajibing chi maungpaimara, ishila chi ngarumkhavai sāsei. Ajawui khanaowa worship hili ngazinwui sharuk khuimi kahaiya nathum saikorali ningshihaira, masotlāk eina sāmi kahai, Varewui tui pāmi kahai, masot khamiwui seihā sāmi kahai, kakupwui seihā sāmiya, sāmikida khaleiya ojāwui tungli saikorali ningshinaira kho kaji chi hāngngaiya. Kala ningkashi tui chi makānmanei, kateokha hāngluishitra. Ishi ojā local pastor, ishi ojā Preikhanili ningkashi hāngkhavai maleimanei. Ningshi kachangkhatda aniwui ot mangā chi ithum masārarmanei. Anina sāda khalei chi ithumva thāda kashurmanei, masārarlākmanei. Jubilee wui vangda ishi committee bingna katonga ot chi haophokhai thāsālala mararmanei, anina idea chi hāngmiya. Ot mangā kachungkhali anina hāngkhami mang maningmanei, thānlaga practical zanglaga ot sālāka ani hi yang. Sālāka, seihā sak katomei, pangshap yangla katomei, sinā lupā lanla katomei. Chieina ani Preikhani hi akhana ngazanmei haowa, akhana chuimei haowa chi maleimanei, ngarai kachānei ani hi. Ngarai chālāka, preiva chinala Women Society wui shong kakatom, gahara chinala church wui shong kakatom, youth bingli kakatom, thāda mavātlākla katom rāya. Chiwui eina aja Jubilee hi ithum ringkaphā kala ungkashung haokaphokwui eina aja rāshungda, ithum hi chingri Varena kupkasang, kala ngarin kakhui, kala chingri eina kupkakhui chi samkaphangnei kaji chi iva ningkashi mingaiya. Kala ojā hi Nungbi Khullen na, kha apreivava iramnei da iva thāda phaninghao. Nungbi Khullen ngalā maningnei, iram ngalā kakhuinei da phaningthui kahainei ara. Khiwuivang khala jiakha ithum marakhali thāda khaung atamli ot mangā hi quarterly vālaga ot mangā kasā atamli ithum hi ot mangā khala matheithuwa. Ojāni hi kathāra khala, hi kathāda sāra khala da lingahānei ya. Ot hi kali phārida lei khala, kachon kali lei, kailash khongphei kali lei, ithum matheirarmanei. Amangna thei, chieina ali ngahānshon ngahānthei, ana kazipa. Chieina, ya, hiva Longpi ngalā maningnei, iram ngalā kakhuinei, chieina ithum maknao ngarānei, iram tuila matuitheihaira a. Chieina maknao ngarā sāzingra. Aja mang maningmanei, khanaowa eina tangdawui ithum leikashi chi hithāda chikat ngaroklaga mingaroksei kaji chi. Kala ojā Preikhanina ningyāngtongda iramli hithāda aniwui service mida khalei chi, Ramphoi Women Society kala members bing katongana ningshi kachangkhat haira kho, ojā nanili ningshina kho kaji chi khanaowa sāda hāngchiphunngai. Kala hāngluishitke, Miss Chonchon Shithung inili Women Society na chihamlāk eina inili hithāda program li khikhala thanmi khavai inili chiham. Ini ngazanlāke, thāsālala athumna khavāt saikora furor mihailaga inili chipemkhami chiwui vang program committee bing kala kathānabing saikorali ningshishi haira kho kaji chi iniwui ringkaphāla phongshokda leiye. Kala akhama zimiksho hi yorlabingli phāchizatki kaji zimikshone. Chieina yorla, akhama hi ngathorva service maleimara, ngashun lampongda athum hi ngareo ngahān sāra. Athumwui ngareo ngahān chi items kachungkha leida leiye da hānge. Chieina akhama unghaoki kajibing chi mungfalo pamsangfase, ithum lumlao ngarumse chi chi hāngngaiye. Chieina athumva sei akha hok akhala shaifura, ithumla shaise. Chieina athumna akhama ngashun hi lumlao shon, lumlao thaiki kaji chi khi mamei khala jiakha drama la ngareora, skit ngareora, dialogue sāra, kala solo, duet, trio, quartet. Chi ayur kachungkha eina ithumli ngareo ngahānkida lei, kala volleyball, kala football la ngareose da challenge poda leiye. Khareoga kapo khala da ina kahāngne. Ithum ayarwui eina fakhaungbing chili ngareose da porākahaine. Chieina ina khareoga kapo khala da ina kahāng. Chieina akhamawui ngazin khokharum service hiva athumna singkā serhaora, ithum shai kapamra. Chieina chili zangmiser khavai yaruili chi kachishat kasāne. Ithumna ara kakupwui shong mai ngareung khavai sāse. Ithumna kakupwui laa hi kakupwui laa hi KR number 153 hi sārumse. Hi sārumlaga ithum saikorana mass prayer khuise. Mass prayer khuise ja. Jubilee haophok thang, ngaranphok thangwui eina aja rāshungda ithum khipālikhala, shimkhur kachivali, ramphoili leida khalei shimkhur kachivali, kakhanang kakazā maleingasakmane, kala ot mangā kachungkha mapi mapamla sāye thāsālala, khipākhawui tungli chithāwui hithāwui kajila maleimane, chingri Varena chotlāk eina sāsālala ringphālāk eina ithum ot mangā kupsangngasake, phāda khalei, ithumna sāda khalei ot mangā kachungkhala ungshungngasake, ithumwui darkar kasā ningyāng khaungla Varena ithumli khuirāmida apong kachungkha mashangngasake, chiwui vang Vareli ningkashi khami, Jubilee chingri Varena kupsang khangasak chiwui vang ningkashi khami chi ithum mass prayer khuingarumse, kala khuingarumlaga, kakupwui, ithumwui furor miki kaji chi, Reverend Praise Chingkhai, Pastor, Krihang Baptist Church, ana ithumli furor mida, ithumwui service thangkhavai sāse. Yarui saikora nganingkalaga masot mirumse. 153. Rālu he Vareshi, mathānda laa sāsa. Ringkaphāwui laa chi sāda, ithumna kazipsa, ithumna kazipsa. samkahai maram chiwui vang ithum saikorana akhon choklaga seihā sāsa, ina amen sangmira. Kharing kathara ithumli Kasā Akhava Varivara, Ramphoiwui Baptist Women Society nana phāshokmida, nana tharazatmiya, katung kakā apong kayākhali, kachot kachāng kayākhali, ringkaphā kayākhali nana ngarummida, aja 75 kashang chao kahaiya Platinum Jubilee khuirākhami vang ningshi mataiya. Varivara, malung chāngda malung ringda Proho nawui mingli masot chikat khavai, ot ngarut apong kayākhali chotchāng kahai saikora chi, aja zimiksho hiva ringphāmeikap kajiya zimiksho, athei khamathei zimiksho, kala Varivara seihā kasā ngahānkākhami zimiksho sāda mayonhaira. Proho nawui ming tekmateimeiranu. Chuikhamataiya Varivara nawui ming tekmateimeiranu. Khare kateo saikorali Proho nawui chingri kahai chi sangmilu. Varivarali ningkashi khamina. Nana ungshung khangasakna. Program apong ani anang saikora hi nana sāshok khangasakna. Khangazan china khangazanwui athishurda ot sāhaira. Kapinga china kapinga athishurda ot sāya. Kala kashānga china kashānga athishurda ot sāda, khamathā matui kasang, theibingna matui kasangwui athei matheida ot saikora hi ungshung khangasakva vang Proho nali ningshinaiya. Hithāda khamathā atam hili sāshok kahaiya, sāchithei kahaiya saikora hi Proho nawui ming tekmatei khavai ngasāranu. Rāzangkahaiya ithum saikoralila khamathān chingri kahai Proho nawui eina samphang khangasak, kala ram ngalei hiwui mibing hiwui eina khamathā sheba sāmida, ithumli chirchomri kahai, manglā rinlila phasā rinlila ungshung vāshung taoda kashung chao kahaiwui mirin chili ithumli otram ngathāmi kahai chiwui vang ningshi mataiya. Ram hiwui khamathā hithāda leichingranu, society hiwui khamaling hithāda leichingranu kaji hi Proho ithum saikorana Proho nawui mingli khon akha eina vokada masot khamina. Chuimeikap kajiya kazingramli pamda ithum saikorawui vang phayetmida khalei Proho Jishu Khristawui mingli masotmida leiya. Mikumo ithumli nawui lumashan khami chi samphangasaka. Ramphoi Baptist Women Society wui mathāmeikap kajiya atam chi nana samphangasakmida, Platinum Jubilee ringkaphā khamathān eina mayonhaira. Varivarawui pao phungkazata nawui raoli nana tamchithei ngasak khangai tui chi leikashi kala pheokhami kajiwui maram hili ithumli tharzari eina tamkhui ngasakhaira, tamchitheimihaira, ningshiya. Mashimān kapaiya, makonglui kapaiya, ngalung shunkā kahai thāda, Ramphoinaobing saikorawui wuklungli leikashiwui kala pheokhami chukhamiwui ning wuklung chi athumwui lungli nganing ngasakmilu. Leikashiwui angayung sākhui ngasakmilu. Pheokhamiwui angayung mirinli sākhui ngasakmida, chingri kahai ram, chingri kahaiya church, chingri kahaiya society, kala chingri kahaiya shimkhur, chingri kahaiya mipha, avāva ngasāngasakmilu. Proho, Platinum Jubilee ithum mayonda achonthongwui eina nali masotmida arui hina khanaowa sāhaira. Kayāng khareli ithum laluida program chi singkaluishitra. Proho nawui ming tekmateimeiranu. Ithum arui ngazinwui khokharum rāyan saikora hi chingri eina thanmibingna thanmida kupsang kahai chiwui vang ningkashi masotmida lei. Ara nawui shim hiwui eina kayāngli karshok haoka. Kala zimiksho hiwui lungli ichichāwui pamli ungki kaji, khuram zatki kaji, ungki kaji kayākhala leida lei. Saikora chila laluida Proho nawui pāngli horsang khamina. Kayāng khareli chihoshokmi khavai Avāva Varivarawui leikashi, Anaomayara Proho Jishu Khristawui lukhamashan, kala Manglā Katharawui ngayurkhami ithum saikorawui tungli leimichingranu. Amen. Ameiwui mingli khayākashi eina. pānglan hi ishi Jubilee shongwui, arui ishiwui chairman na atam khuimi. Ara ishi, arui hunlakha ishi kasi kasā khanglui fuse, kasha tui hi philan khangtāmivana atam khuimi yaono jilaga ponda ana shungkahai philan hila khuitāmi thuthaona atam chila mathang chimi baono. Oh, ishāchonna achungla hi tui chungda mamatui kharar leihaoda ana kapi khami hi ina thāda pāshokmige kashi eina. Ina ningkashi tui kateokha hāngngaiya. Ramphoi Baptist Church Women Society 75 kakashunga Platinum Jubilee khamayon hili khangazanva i kathālila hakkhamahā atam samphang khangasakwui vang rimeithuida Vareli ningshiya. Jubilee Committee, Pastor Deacon bingli ningshi. Ina Bible wui tui akhamang pāchithei ngaiya, chiya. Laa mashing 100, tuichar akha, apam kachida khalei saikora Proholi mathānda vaolu. Mathān thup ali otram ngathālu. Lāsak ngashida ali rālu. 75 years Platinum Jubilee rāsamkaphang ithum saikorali Varena sokhami atam ngasāranu. Ramphoi Women Society malingmeiranu. Ningshihaira. Oh, philan chi khuitāmana, kishina 67 hi sāngumse kuana. Khristawui sāhaoda, shitsang titsa, ameiwui cross china, ithumwui ning tharmi, Khrista Prohowui vang khokkha sāsa. Ithumwui ngalei hi Khristawui sāhaoda, Philan khangtāmina seihā sāmihaoranu. Amen.